Apalagi kan baru-baru ini presiden kita kan langsung mengeluarkan statement bahwa akan menjaga keamanan Israel. Israel. Astagfirullahaladzim. Neupreh, cepat atau lambat, pasukan aneuk buah Israel akan menyebar. Pertama, di Aceh. Han batée neu. Baroesa ka mulai ilom nunggu. Putra, hai bantuan-bantuan WK lheueh hana trok ka Israel nyan. Dua boh tronton nyan kontainer rayeuk, kayée teungoh jimuat teungku. Pane geuleunteue nyan. Ata gob. Tapi giliran tanyoe bansa Aceh watée peue nyang taneuk cok pakon hanjeuet, meukaleueng deungon huköm. Uroe nyoe huköm ka pungo di Indonesia. Kamoe nyoe mangat jeulaih-jeulaih, keu hana galak kulé ka lagée-lagée nyoe. Huköm ipeugét keu ureuëng gasien saja-saja. Ateueh nama pejabat yang kerja teungku, apapun yang kalian kerjakan tidak tersentuh hukum. Inikah Islam? Munafik! Nyoe keu tanyoe teungku, wajéb nyoe hana patéh awak lôn singoh neucok jerigen saboh neucok minyeuk bak galon. Lam keu ngon jerigen nyan iba kantô ju. Keumah keu han ikheun. Meunyoe awak geulanteue-geulanteue nyan teungoh-teungoh malam ngon moto icok hana upeue. Sabab drama nyan. Itanyoe keu hana tadroe tu, nyoe keu hinoe keuadilan hana maka jih keu até ku. Makanya hukum di Indonesia nyoe hana perlu berbicara lé teungku. Menurut keyakinan lôn, memang tatanan hukum di negara kesatuan Indonesia itu telah cacat dan lumpuh total. Hukum Indonesia stroke teungku, ka keunong stroke. Tinggai preh maté sagai. Hai, ban nyoe kejadian yang ada jambret. Jambret kok bisa dilindungi hukum? Nyan aku tu mikir ti lôn nyan. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Mulai teuh bertebaran ureuëng sesat nyoe. Nyan ni kalon di Jakarta, mantong bèk tapeugah di Aceh. Di Aceh pih ka ié lom baroesa. Di Jakarta macam na aliran tapi tetap na ureuëng ikot tu. Nyang ikot pih ureuëng-ureuëng carông. Ureuëng pakai dasi, bapak-bapak, doktor, profesor. Nyang diikot tu ureuëng sesat. Teuk nyang panyang ôk lagèe ôk ceurapée nyang tu na nyang di Jakarta nyan. Alah. Gupron nyan na, gupron. Tanyoe ibu, top kron biasa ngon peugli WC ka. Jih cit nyan. Ka bahasa seumut, wa makali, wa makali, hana meutateupeue pih. Dub nan bangai ureuëng na ureuëng ikot. Nyang hina ikot seumiké lom. Peue haba jih nyan, jih telepon Malik Mawot ipeugah. Ha, na nomor HP malaikat jih. Peue jih soe jih nyan? Hana gleh tarah ka telepon malaikat, hana geulheueb nyawöng rayeuk tuah. Ka karab maté bangai. Jameun tanyoe Aceh karab meurahop di. Watèe tamong di soe nan nyang i Banda Aceh nyang pawang ujeuen, catok brôk. Nyan pih karab meuramah keunoe. Ateueh nama nyang agak meulaén meucrot cit ka na ureuëng ikot. I teungku tanyoe ka teulheueb janggot-janggot geuseumeubeuet, tan soe deungoe. I teungku nyoe ikhlaih dan, watèe geuseumeubeuet nyang geupeugadôh jahé bak aneuk-aneuk geutanyoe, bak geutanyoe tuha. Beu-o teuh tajak. Sabab beutôi teungku, nyang salah ramé ureuëng ikot. Nyan kan salah jih ubat geutanyoe. Nyan ilôn yo lôn, peulom teuk ada iming-iming kan. Di Aceh na, tapi hana lôn peugah teumpat ku. Ya, karena lôn kan keliling Aceh. Keliling. Seandai jih na pre kan, jeuet tatunda malam nyoe. Cuman karena nyoe ka full sampai meugang, sampai uroe meugang, hana lé watèe. Maka watèe lôn keliling-keliling nyoe lôn kalon peugeuteun di Aceh ka na teungku, soe nyang tem jak beuet ibi péng. Enteuk neupreh trok keunoe bak droeneuh. Nyoe lôn peugah nyoe kon haba gura. Asai tatem beuet bak gobnyan ibi péng, teuh tawoe ibi breuh, ibi minyeuk. Mang geutanyoe kan nyan cit tapreh. Geutanyoe cit nyan tapreh teungku, tapeugah jeuet barang keupeue. Hai pengumuman teungoh-teungoh malam teungku, pengumuman. Hana patéh neutes. Neutes haba talôn peugah nyoe bèk sang teuk timbul fitnah. Droeneuh teungku-teungku imum kan? Mumsyik umpamanya mumsyik masjid. Teungoh malam neusie pura-pura tiga teungku neumaén-maén mikrofon keudroe di meulasah. Teutap rata rumoh jaga ureuëng nyan. Phon that jaga tho, ureuëng inong. Ureuëng inong pantang that ngon mic, ngon tuah lom jeuet. Inong soe teungku barang kapo inong, peue inong ureuëng peugah atau inong ureuëng deungoe saban. Pantang ideungoe su mic teungku, hai rumpok pugoe lakoe. Ayah neubeudôh lé na su mic meulasah. Mampu su mic gabuk that mai ka keueng keunong geujak cok breuh ngon teupeu nyoe. Kumpeue neuju tingat. Tapi nyang ikut seumiké lôn watèe azan ureuëng klo teungku, nyang inoe ikut seumiké. Watèe pengumuman beuet hana deuh. Padahai ujeuen gerimis teungku, gerimis ujeuen ubon, hana meuyakin teuka rayeuk. Baru-baru tanda-tanda keuneuk ujeuen gerimis. Teubiet di luwa, peuduek jaroe luwa. Tanyong lé ma namiet, pakon yah? Sang that teuk brat. Sang that teuk brat, peugah bèk payah jak beuet. Tapi meunyoe bantuan, geulanteue teungku, geulanteue na. Kheun lé ma namiet, yah, geulanteue hana peue, geulanteue teupeue sit nyoe deuk teuh hana breueh. Cit jeuet keu manusia ka, memang ka akhé zaman nyoe, nyoe ka akhé zaman ku. Ha? Akhé tasaba-saba lah dadang trok gempa tektonik. Ayôn pri. Na pernah na ék-ék ayôn pri, Umi? Hana lom, na teunang mantong na. Nyoe tanyoe cit memang bak adat teungku kan, payah talakée cit bak Tuhan lagée nyan. Neupeuduek ya Allah sigoe, klo-klo that ka ureuëng. Hai dub nan ka geubi bala barosa banjir. Mantong klo cit ureuëng. Makajih tanyoe han gadôh-gadôh teungku. Kiban cit gadôh, ilôn ka lôn peugah sabe, lom bak pidato sabe na lôn peugah kan. Ketika ka lôn sampaikan, dalam dakwah mandum ka lôn peugah. Ternyata apa yang saya sampaikan itu menjadi bahan cemoohan. Umpamanya kan, dihina, dicaci, peue geupeugah teungku, peue gini itu. Tidak jadi masalah teungku. Meuseu engkoh peugah yaitu neuhina atau neuteunak lôn di media sosial, itu tidak masalah. Cuma saja, namanya tanyoe manusia biasa teungku, ya kan, baru ada kekurangan. Paling-paling lôn mengadu bak Allah. Ya Allah, ka lôn sampaikan apa yang semestinya disampaikan oleh para ulama, nyang ka lôn cok, lôn sampaikan ilôn, ya Allah. Ha? Nyang ulama apa yang disampaikan, ata yang disampaikan lé geunaséh droeneuh oleh Rasulullah. Tapi Engkau Maha Mengetahui dan Maha Melihat, duhai Tuhan kami. Neukalon watée ka lôn peugah lagée nyoe hana mubah cit ureuëng. Maka kami tidak punya daya dan upaya, ya Allah, semua ini kami serahkan kepada-Mu. Urusan droeneuh, ya Allah, neutegur siat, meugiok-yok teuk. Biasa tanyoe meunan teungku, watée ka goyang bumoe nyan, meurumpok raba tameh. Le. Hana meupeue pian. Bahaya that teungku. Bai tanyoe meuratéb teutap watée gempa teungku. Peureulée keu teungku tok watée keuneuk na acara. Nyan hana pat biseuk teungku. Neuhafai-hafai, watée hana buet neuhafai nyan. Yo, meuratéb watée gempa, peureulée keu teungku watée ka tok ngon acara. Keuneuk na acara nyang ka peureulée keu teungku. Óh lheueh nyan, sembahyang sunat beungoh uroe raya, sembahyang wajéb uroe Jumat, sembahyang Jumat ilée teungku. Berarti meuratéb watée gempa, peureulée keu teungku watée keuneuk na acara, sembahyang wajéb uroe Jumat, sembahyang sunat beungoh uroe raya. Nyan hafai-hafai teuh hana buet. Nyan memang peugateun geutanyoe manusia. Maka tameulakée bak Allah, ya, mudah-mudahan dengan tapeuduek acara-acara dakwah lagée nyoe, terkikislah sedikit demi sedikit geratan-geratan dosa nyan. Supaya apa? Meunyoe geratan nyoe sudah mulai luntur, jatuh berguguran, maka akan mudah menerima cahaya Islam, cahaya-cahaya ilmu ketika disampaikan oleh guru-guru kita. Itulah manfaat tapeugah acara lagée nyoe. Nyoe peue acara dakwah nyoe, neupiké droe jeuet tapeugah sabe-sabe. Kalau teuntée teungku, meuthon 2027 kalau teuntée jeuet tapeugah nyoe. Rancangan gob hayeue that keu geutanyoe nyoe. Ukeue kai peugah lom kana peunyakét laén. Nyoe kana peunyakét lom, gawat that peunyakét nyoe. Pokok jih, acara Islam bék na lah. Bék na, dakwah bék na lé. Karena peunyakét memang iya that keu acara-acara nyoe, peunyakét. Dan peunyakét nyoe memang khusus didesain nyoe, memang hanjeuet na acara-acara keagamaan. Neupeulajari umi, bapak. Dakwah nyoe teungku, jameun kon ka beungéh kafé keu dakwah. Jameun kon. Kenapa? Karena mereka kan mempelajari kan, dengan apa Islam ini bisa berjaya, dengan apa Islam ini bisa tegak di muka bumi, di seluruh penjuru bumi. Dengan apa? Metode dakwahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan dakwah gob teumakot. Apabila lagée ulôn teungku, Irawan mantong boh nyan kuat pidato, maksud tema, kon meucéh dalam bab nyan mantong. Hana kuteupeu-teupeu urôn mandum nyang inoe, ka jitipu lé ureuëng. Nyan iya that gob, lam jih bék tapeugah. Jadi ureuëng teungku, dalam keseharian mereka itu terbawa kepada beungoh beudôh éh, meunyoe na seumayang-seumayang, meunyoe hana, nyang inong jak bak dapu, nyang agam peugeudeh droe aju, óh lheueh nyan jak keureuja, cok uroe woe pajoh bu, tapi keu lagée nyan keuhidupan, kon. Mangat dam nyang meunan keuhidupan. Keuhidupan sabe-sabe lôn peugah mi, neuseumike siat, én uroe nyoe dét na ibadat ka nyang ka geutanyoe keureujakan keupada Allah. Dét na ka maksiet, peu kheueh dalam 1 kali 24 jam banyak diisi waktu kita itu dengan maksiat daripada dengan ibadat. Nyan jeuet seumike sabe. Karena umu hana teutu'oh. Hana meucéh tuha, hana meucéh sakét. Ateueh nama ka troh ajai beurangkat. Dit na ka keluarga, saudara, tetangga kita yang semuanya sudah berangkat mendahului kita, yang pada saat ini mereka sudah tidak bersama kita lagi. Coba kalian bayangkan. Tabayangkan ya, ya Allah, thon nyang ka leupah lôn mantong mak deungoe dakwah ngon mak. Na tetangga lôn kak jih, dakwah nyang ka leupah na kak jih nyoe ka hana lé. Itu kan pelajaran. Meunyoe teukeudi thon ukeue tanyoe hana lé paki, apa yang sudah kita persiapkan? Kon nyan tabe-tabe taingat. Leubeh bak nyan peue Teungku? Persiapkan kematian. Bekal cukup tidak cukup, siapkan geutanyoe untuk mati. Karena apa? Udeb nyoe, lôn tanyong bak droeneuh lah, bèk lôn teubi-teubi peugah. Udeb nyoe peue tapreh mi? Ka meuninggai? Oh, udeb nyoe preh maté. Udeb preh maté. Maté selesai. Peue selesai Teungku? Hana payah seumayang lé. Lagèe nyan maté seumayang hana payah lé. Nyang sakét-sakét Teungku hana lé peunyakét. Nyan hinan hayeue that maté. Maaf, meunyoe geutanyoe ureueng putéh, putéh, ék lalat, ék lalat nyang na bak tuboh tanyoe, enteuk neupeurati haba lôn nyoe peukon. Keutika ka meuninggai, ék lalat nyan gadôh keudroe. Gohlom geuseumanoe, ék lalat nyan gadôh keudroe. Memang nyan, lumpuh hana lé lumpuh, stroke, gadôh, dumpeue peunyakét, gadôh mandum. Karena nyan adalah peunyakét donya. Maté selesai daripada atra nyan. Tapi penanggung-jawaban kita nanti di hadapan Allah itu tidak akan pernah selesai. Nyoe keuh nyang peureulèe takaji bak malam nyang berbahagia nyoe, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Takzim, keikraman, kemuliaan bak malam nyoe kita aturkan kepada tim Muspika Kecamatan, baik itu Bapak Kapolsek atau jajarannya, Bapak Dandim, Babinsa, Bapak Camat, hai meunyoe na taundang. Kadang hana geujak, peue geujak meutaundang tan. Ladôm na taundang, hana geujak. Semua adalah takzim kepada mereka, pimpinan-pimpinan tingkat kecamatan. Demikian tingkat gampông yang kita muliakan, Bapak Geuchik, Ibu Geuchik, keluarga, istimewa kepada tokoh agama, pimpinan keagamaan, Abu Imum Syik Masjid, atau Teungku Imum, baik imum gampông, imum dusun. Intinya, mereka adalah guru-guru agama yang selalu memikirkan untuk menyelamatkan generasi-generasi Islam, yaitu aneuk-aneuk geutanyoe nyang na lam gampông atau dalam mukim nyoe. Maka geutanyoe doakan banmandum pemimpin-pemimpin geutanyoe beusabe meurumpok rahmat daripada Allah, beusabe neulindong daripada Allah, beusabe Allah berikan ketabahan dan kesabaran dalam menjalani roda kepemimpinan mereka. Amin ya Allah. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada seluruh hadirin mi yang meutuwah, ayah yang berbahagia yang ka trok na hadir keunoe. Umi, malam nyoe taceukot bacut masalah Isra wal Mi'raj, bacut mantong. Karena pakon geutanyoe mantong beu-o taseumbayang, hana teupeue tanyoe untuk apa seumbayang. Keupeue lé seumbayang nyoe? Nabi yoh awai-awai dilée Teungku, sigohlom Nabi Muhammad, nabi-nabi terdahulu kan. Untuk batas jih, batas watée Nabi Isra wal Mi'raj. Inan batas. U likot nyan, Nabi ini kalau bisa dibahasakan, itu lagée-lagée meunoe tapeugah, perantaraan antara hamba dengan Tuhan, perantaraannya Nabi. Maka hamba kalau menginginkan sesuatu, jak bak Nabi. Wahai Nabi Allah, neupeugah siat bak Allah, kamoe menginginkan pulen, kamoe menginginkan pulan. Contohnya, masa Nabi Allah Adam, masa Nabi Allah Sis, walau Nabi Sis tidak termasuk kepada dua lima yang wajib diketahui kan, karena dia nabi, tidak diangkat menjadi rasul. Nyan aneuk daripada Nabi Allah Adam alaihissalam. Nyan bak watée nyan Umi, Iblih nyan, Iblih jin, itu satu alam ngon geutanyoe. Deuh takalon ti lagée nyoe, lagée takalon ngon tanyoe cit, ngon Iblih. Maka dari keturunan Nabi Allah Sis, Nyan mulai bergaul dengan iblih, lagèe biasa. Duek bak keudè kupi enteuk iblih na inan, manusia na inan. Lama-kelamaan, kan janji kan, indatu iblih nyan meujanji tu, sesat aneuk cuco keturunan Adam. Maka diajaklah manusia, Teungku, untuk berbuat maksiat, ya. Kumpul-kumpul dengan ureueng inong, Teungku, berzina, minuman keras, óh lheueh nyan jipéh alat-alat musik, dikumpulkan ureueng. Geukalon lé Nabi Allah Sis, nyoe ka keuneuk kon, meunyoe meunoe sabe-sabe nyoe akan habéh aneuk keturunan Adam nyoe. Habéh semuanya nanti di dalam neraka tempat mereka. Maka Nabi Allah Sis meulakèe bak Allah Subhanahu Wa Taala, "Ya Allah, pisahkanlah, ya, neupeupisah antara kamoe dengan iblih, neupeugöt dua boh alam." Maka neuteurimong doa oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Iblih, syaitan, nyan geupeumeukleh ju alam ngon geutanyoe, yaitu berada di alam gaib. Tapi senantiasa mereka sapat ngon geutanyoe sit, Teungku meutuah, cuma alamnya berbeda. Awaknyan di geutanyoe, tanyoe han deuh taeu awaknyan sagai. Maka kiban cara beudeuh taeu awaknyan, awaknyan teuk isalôh bak manusia nyoe. Nya, maka na taeu ureueng sidroe-droe dua, ureueng, Teungku, ka lagèe iblih, nyan ka tong jih berarti. Nyoe meuh hana jiôh-jiôh jih ata nyan geuh. Jadi manusia bak watèe nyan ateueh nama peureulèe ngon Allah jak bak Nabi. Contoh Nabi Allah Musa alaihissalam. Nyoe tapeugah tingkat-tingkat mantong ngat tacok kesimpulan. Watèe nyan kaum Nabi Musa keunan geumeupade lah bahasa tanyoe, atau geupula kacang. Keunong hama, Teungku. Keunong hama. Pakon kaum Nabi Musa hana langsung geumarit ngon Allah? Ya, inan pertanyaan saboh. Geujak kaum Nabi Musa bak Nabi Musa, "Wahai Musa, neukalon peunyakét mandum diseurang tanaman kamoe. Neupeugah siat bak Allah, neuyue angkat peunyakét nyoe, neuyue angkat." Nabi Allah Musa alaihissalam neumeulakèe bak Allah, geuangkat peunyakét. Nabi Allah Musa geulakèe rahmat bak Allah, neupeutreun rahmat. Artinya, nabi nyoe hampir mendekati kepada lagèe mediator, media transfer hubungan geutanyoe manusia dengan Allah melalui nabi. Ka. Sampai watèe masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika keuneuk mendekati watèe peurintah Isra wal Mi'raj, nyan Nabi geutanyoe mi ayah dan para sahabat teungoh geutheun deuk tu. Deuk bak watèe nyan, ada riwayat yang mengisahkan tentang woe daripada perang yang diboikot oleh kafir Quraisy, hanjeuet peubloe barang kepada Muhammad dan pengikutnya. Maka theun deuk para sahabat watèe nyan di bawah tenda, para sahabat mandum ka geumat-mat pruet. Lam geumat-mat pruet lagèe nyan, tiba-tiba Rasulullah datang. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam ya Rasulullah." Neutanyong lé Nabi, "Pakon wajah lagèe nyan, lagèe ureueng leumo?" "Deuk kamoe ya Rasulullah." "Deuk nyoe padum uroe?" "Dua uroe hana pajoh makanan." Neukalon keu bijaksananya Rasulullah. Neuangkat bajèe luwa Nabi, na ikat pinggang nyan, Teungku. Bak ikat pinggang nyan na peuet neuk aneuk batèe ka geupeuduek. Arti jih peue? Sineuk aneuk batèe siuroe Nabi geutheun deuk. Peuet neuk, peuet uroe Nabi ka geutheun deuk, Teungku. Neukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, memohonlah kepada Tuhan, neupeugah siat bak Allah, neuyue bi jalan geutanyoe, tanyoe bèk deuk teumeunoe." Kenapa sahabat tidak langsung berdoa meminta kepada Allah Subhanahu wa Taala? Nyoe keunoe gohlom na jalur. Allah perintahkan Nabi untuk ék keudéh u langèt nyoe. "Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Pertanyaannya, keupeue Allah geuundang Nabi, peue nak meurumpok ngon Nabi? Tujuan utama bukan untuk berjumpa dengan Nabi. Karena sesuai konteks ayat, "Subhanalladzi asra," Maha Suci Allah yang memperjalankan, bi abdihi, akan hambanya, minal masjidil haram, dari Masjidil Haram Makkah, ilal Masjidil Aqsa, ke Palestina, óh lheueh nyan ke Sidratul Muntaha. Hinoe ayat nyoe, watèe neukheun Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Konteksnya adalah Allah geuneuk peudeuh, geuneuk peuleumah bak Nabi tanda-tanda kebesaran Allah. Benar ianya ini adalah ayat-ayat kalam Allah. Apa yang Allah ceritakan, apa yang Allah janjikan, ini semuanya Allah geuneuk peuleumah bukti nyata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat perjalanan tersebut. Maka Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, macam-macam geukalon lé Nabi watée dalam Isra. Nyoe ka kayém neudeungoe, mantong ulang-ulang sagai ureuëng chik lôn, ya. Ummi, 10 jaroe ateueh ulée, nyoe bék pernah tuwoe droeneuh. Tergantung lôn kalon uroe nyoe pun kan, ureuëng inong di Aceh, la ilaha illallah. Beungoh bunoe lôn pi treun di terminal Batoh, Banda Aceh. Lôn jak ngon tapak bacut Teungku, lôn kalon bak keudè, ureuëng inong, aneuëk dara, kôb tari aneuëk inong Teungku. Rukok bak jaroe, nauzubillah. Nyoe keumunoe ka ureuëng inong Aceh. Maé nyoe Aceh, Aceh mantong boh. Lôn deungoe peugah haba cukup raseh bahasa Aceh. Kabeh reuloh. Nyang keudua, aurat. Peurtama neukalon lé Nabi Teungku, siksa neuraka. Ureuëng inong geupeusapat ôk, ôk rambut mereka itu dikumpulkan oleh malaikat, geureuntak meunoe mi, geureudam. Kon ôk teuleueb, tengkorak kepalanya terbelah, otaknya terurai Teungku, mandum meusipreuk utak. Bulak-balek Teungku. Baddalnahum juludan ghairaha. Lagée nyan meupeukab lom, geutarek lom, geutarek lom, sabe-sabe dalam siksaan. Geutanyong lé Nabi, "Apa salah dari umatku yang mendapatkan siksaan seperti itu?" Neupeugah lé malaikat Jibril, "Inilah salah satu dari umatmu, wahai Muhammad, yang di donya hana pernah ditôb aurat." Ôk jih sering dipampangkan, ikalon lé ureuëng agam laén jeuneh. Nyoe keumunoe seksaan singoh di nanggroe akhirat. Ureuëng inong lakoe droe na chattingan WA deungon lakoe gob Teungku. Nyang ureuëng inong nyang hana jaga tuboh, hana geujaga untuk suami geuh, nyan tuboh nyan teungoh geulheueb lé Allah Taala, geupriek, geupluek kulét nyan lam neuraka. Kheun lé ureuëng inong, "Deh Teungku, bék kamoe inong mandum lah. Malam neuraka ureuëng agam keunan cit." Ngon inoe tapeugah ureuëng agam bék. Ureuëng agam peurumoh droe geuh na nyang haleue, galak seulingkuh. Pike keu inong laén ideh luwa Teungku, nyan sosis nyan geukoh teubi-teubi Teungku. Nyan deungoe droeneuh. Lheueh geukoh meusambong lom. Mangat sunat Teungku, sunat tiga koh hana gisa-gisa lé dia. Meunyoe nyan ata sesat geukoh, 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 geukoh. Nyan teuntang helm nyang na nyang geukoh teubi nyan. Nyan teumono teuntang gasa tapeugah haba. Hana tahu peugah, peue tan peugah nyan. Teuntang nyan peue kiban peugah, ci peugah dan. Nanti keu lewat nyan Teungku bék meunan that lah bahasa. Bojeuet si kulit cok bahasa droe. Teuntang nyan kiban peugah. Ya kan? Sosis ju. Sabab sering jajan malam kan, sosisnya geutakak tengok nyan. Geukoh-koh lé Allah Taala lam neuraka. Maka jaga. Droeneuh ureuëng inong pih meunan cit kan, mandum nyan saling mengingatkan, Umi, ya. Lôn jak keunoe bukan menggurui. Bék seolah-olah lôn ka leubeh teupeue, ka leubeh, tidak. Uroe nyoe lôn jeuet lôn peugah meunoe, singoh droeneuh peuingat aneuk kamoe lom, saling mengingati. Al-Islam, bagaimana? Islam itu ad-dinu nasihah. Islam itu agama yang saling menasehati untuk mendapatkan keselamatan. Udeb lam donya nyoe tamita, yaitu jalur keselamatan untuk negeri akhirat. Maka droeneuh peuingat kamoe, lôn peuingat, populan jih, populan jih peuingat keudeh, Teungku, saling mengingatkan semua. Jangan marah. Ketika na ureuëng peuingat bék beungéh. Artinya Allah mantong sayang keu geutanyoe, ibarat geutegur tanyoe baroesa ngon bala, nyan geutegur Allah sayang, kon beungéh. Maka geutanyoe nyang tateurimong peue nyang geubri lé Allah, jangan marah. Seharusnya kita berterima kasih, "Ya Allah," karena ureuëng kheun meunoe, "Ideh ku ngeri banjir, ngop." Mai tanyoe na cit, syukur tanyoe, ya, kita kan syukur karena geutanyoe leubeh dit. Ini maknanya apa? Tanyoe han gadôh Teungku dari ketentuan Allah, nyang geubri lé Allah, tasyukuri. Berarti ôk noe lôn mantong sayang, brat sayang Allah keu lôn. Nyang brat keunong nyan sayang keu si Allah. Nyang hana lé meuteupeu Teungku, gadôh rumoh. Gadôh rumoh, gadôh tanoh, gadôh lampôh, gadôh gampông-gampông, gadôh ureueng-ureueng hana muwot nyan kiban. Mungkin saja inilah kebijakan Allah, geuneuk peuampôn daripada desya ureueng nyan, geuneuk peutamong lam syurga tanpa hisab. Itu sah saja dalam ilmu Allah. Makanya, geutanyoe peue nyang tangieng uroe nyoe, nyan nyang gét keu geutanyoe, meunan beugét dan keu Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Nyan peristiwa geukalon dalam neraka. Buka. Nabi meurumpok dengan Allah. Geukalon langsung mi. Walaupun ada bantahan-bantahan kan dari profesor-profesor, peue kheun ureueng ka leupah canggih. Dipeugah Nabi Muhammad ék keudeh u langét kon ngon badan, ngon ruh. Ngon badan lagèe nyoe mi. Tidak kurang dari suatu apapun, hana nyang dikurangkan. Semua lagèe nyoe utuh, lagèe nyoe Nabi keudeh ék u Sidratul Muntaha, lalu meurumpok deungon Allah Subhanahu Wa Taala, geukalon langsung. Nyoe keuh bak peristiwa kalon langsung nyoe. Watèe Rasulullah neukalon Allah nyang cukup lagak, Nabi neubayangkan dari pertama perjalanan beliau dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, lalu langit pertama, kedua, ketiga, keempat, lima, enam, tujuh, sampai Sidratul Muntaha, bina pemandangan yang cukup indah-indah semua dinampakkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dihingkap akan hijabnya nunggu diangkat oleh Allah, geupeudeuh meudum. Watèe gilirannya Nabi Muhammad geukalon Allah, teuingat Nabi, ubena nyang ka lheueh lôn kalon nyang lagak-lagak, satu pun tidak bisa menutupi akan keindahan zat Allah Subhanahu Wa Taala. Lagak that Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Nabi Muhammad dia geukalon Allah. Lam hati Nabi, ya. Lam hati Nabi, "Ya Allah, dak meudeh keu Nabi keu umat lôn lagèe nyoe. Umat lôn beumeurumpok kalon Droeneuh i donya." Meunyoe di akhirat nanti kan ada yang dijanjikan Allah lagèe ureueng nyang berpuasa Ramadan. Makanya nanti pembahasan kita tu sampai ke Ramadan, mudah-mudahan ya. Ureueng nyang puasa Ramadan tu geubri meurumpok dengan Allah di uroe akhirat. Maka keu geutanyoe nyoe, Nabi menginginkan sebagaimana Nabi Muhammad kalon Allah, beulagèe nyoe keuh umat lôn beuteumé kalon Droeneuh ya Allah. Tapi Nabi tidak melafalkan, hana terucap. Itu cuma ada dalam gambaran hati yang mulia Nabi kita. Tapi bak Allah kon han padub. Bak Allah pane na nyang padub, Teungku, alimul ghaibi wasyahadah. Baik itu yang gaib atau yang nyata, semua itu hana yang luput dari pantauan dan penglihatan Allah Subhanahu wa Taala. Geuteupeue lé Allah. Maka ketika selesai pertemuan, Rasulullah kan lakèe idin kan, neuwoe keunoe bumoe. Neupeugah lé Allah, "Muhammad, bèk ilèe tawoe." "Ada apa, duhai Tuhan?" "Pakon, ya Allah?" "Tapuwoe nyoe oleh-oleh biôh." Meunyoe bahasa geutanyoe, bungong jaroe. Até tajak bak saudara na bungong jaroe jih. Ya? Jadi, pertemuan sebagai bukti Nabi itu bertemu dengan Allah Subhanahu wa Taala, itu digambarkan bukan hanya lewat rasa iman geutanyoe, percaya lewat iman, tapi juga ada buktinya. Geujok oleh-oleh lé Allah Subhanahu wa Taala, neupeugah lé Allah, "Muhammad, nyoe tapeutreun. Tapeutreun keudéh u bumoe keu gata dan keu umat gata." "Apa ini, duhai Tuhan?" "Inilah ibadah salat yang menghubungkan hamba-hambaku, yaitu umatmu, denganku." Menghubungkan, yaitu dengan salat. Maka salat disebut dengan mi'rajul mukmin. Mi'raj geutanyoe manusia, geutanyoe manusia biasa nyoe mi'raj na. Rasulullah neumi'raj, yaitu di Sidratul Muntaha, bahkan lewat. Kita tidak tahu sampai ke mana kan. Intinya itu mi'raj Nabi Muhammad melalui media burak. Maka geutanyoe pun geubri keuseumpatan lé Allah jeuet mi'raj melalui ibadah salat. Maka hadirin yang berbahagia, meunyoe keuneuk marit, keuneuk meurumpok, keuneuk meulakée, keuneuk meungadu, mengeluh, lain apa saja, tempatnya hanyalah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Seumaken teungku geutanyoe takeubah seumayang, keucolongan, gadôh luhu, itu membuat jarak hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Taala. Nauzubillah. Tatinggai lom jarak lom. Tinggai lom jarak lom. Seumaken tatinggai, seumaken jarak, seumaken jarak. Pertanyaannya, ketika salat sudah banyak kita tinggalkan, Geutanyoe punya hajat, kita punya keinginan. Hana teumpat laén teumpat geutanyoe meumohon keucuali keupada Allah Subhanahu Wa Taala. Watée tameulakée bak Allah, tidak malukah kita? Hubungan nyang ka geujok lé Allah, geuyue peugét hubungan mi'raj melalui salat ini tidak kita kerjakan. Lalu bagaimana beraninya kita memohon dan meminta kepada Allah? Lewat jalur apa? Hana jalur, Teungku. Meusti lagée contoh Aceh lah. Contoh Aceh. Aceh menuntut sesuatu kepada pemerintah pusat, wajar. Karena ada medianya, itu MoU. Rot MoU. Makanya provinsi-provinsi lain, Teungku, ketika tidak menerima, kenapa Aceh itu kok dispesialkan? Kenapa Aceh itu kok memang kayak seperti anak kandung? Kami provinsi lain kok seperti anak tiri? Tidak boleh disamakan. Karena secara jalur hubungan, kita punya jalur istimewa. Maka wajar pemerintah pusat memberikan hak istimewa kepada Aceh. Logikanya kan demikian. Makanya, walaupun timbul kecemburuan sosial bagi provinsi lain, yang namun Aceh tetap saboh nanggroe, Teungku, yang berdaulat, yang memiliki keistimewaan. Bukan hanya di mata pemerintah pusat, tapi di seluruh penjuru bumi, dunia, Teungku. Ithé Aceh, na jalur, jalur MoU yang namun kan provinsi laén hana. Demikianlah halnya geutanyoe dengan Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang berbahagia, sumbayang yang pernah geutanyoe tinggalkan sama-samalah takadha. Karena dalam peristiwa Isra wal Mi'raj, ketika Allah mantong neubi umu geutanyoe berada pada bulan Rajab, artinya Allah menginginkan kita ini untuk mengqadha, Teungku. Kon keu Allah, tapi hubungan geutanyoe dengan Allah supaya lebih romantis, Teungku. Lebih lagak, bersinar. Apapun yang kita mohon kepada Allah, jalurnya ada, yaitu salat. Sembayang nyoe ilée tapeugét. Oh, tinggai. Na, gob-gob tinggai sembayang, tapi disegerakan dengan mengqadha, bayeue, Teungku meutuah. Lôn mantong geubi udeb lam Rajab, berarti Allah neutanyong bak lôn, peue ka beutôi cara sembayang, peue na tatinggai, nyan taresapi keudroe teuk mi meutuah yang berbahagia. Karena di setiap bulan itu ada kandungan, ada riwayat, ada sejarah, ya, ada momentum-momentum tertentu itu dikandungan dalam setiap bulan, termasuk bulan Rajab. Sibarang kasoe nyang jipeumulia buleuen Rajab, Teungku meutuah, maka ureuëng nyan geubi keuseumpatan lé Allah untuk tamong dalam buleuen Syakban. Umi, tuboh nyoe, tuboh. Tuboh geubagi lhée. Tuboh. Karena na pernah neungieng mi ureuëng nyang maté meudarah. Nauzubillah. Peue mupok, peue keunong aneuëk beudi, konflik dan lain sebagainya. Karena ureuëng jak cok-cok roh hana teungoh. Peue lé ka teungoh? Bék taeu. Ilôn sengaja hana lôn peugah ngon nada-nada tinggi, kon teukeujot droe-droe, nyoe teukupeugah haba leumoh droe bieu. Na taneu ureuëng jak cok-cok roh bak ureuëng maté meudarah. Nyan hanjeuet takheun cok roh, Teungku. Cok seumangat. Roh pane urusan tanyoe ka hebat that tanyoe. Nyang urusan malaikat ka geupeujok bak Malik Maut. Nyan na seujarah pi kan? Pakon bubak Malik Maut geudeh. Nyang namun nyang cok-cok nyan peureulée peugah. Tuboh nyoe geubagi lhée. Pertama tuboh gasa, nyang keudua jiwa, lam kitab geutuléh nafs. Tuboh gasa, nafs, ruh. Geubagi lhée. Maka lhée nyoe ada ulama, ya, geupeugah dalam kitab sesuai hadis Nabi, "Inna Rajaba syahrullah wa Sya'bana syahri wa Ramadana syahrul ummati." Rajab buleuen Allah, Sya'ban buleuen lôn, kata Rasulullah, "wa Ramadana syahrul ummati," dan Ramadan buleuen umat. Ada apa di bulan Rajab? Rajab itu dinamakan dengan syahrul istighfar, perbanyak untuk memohon istighfar dalam bulan Rajab. Karena senantiasanya kan kita semua adalah manusia yang penuh dengan salah, silap, dan dosa. Mandum. Hana meucéh, Teungku. Mandum geutanyoe selain daripada Nabi dan Rasul, tanyoe mandum na dosa, na salah dengan Allah Subhanahu wa Taala. Maka, awal bertemunya dengan Rajab merupakan syahrul istighfar. Yang kedua, merupakan Sya'ban, syahrus salah ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perbanyaklah salawat di bulan Sya'ban. Enteuk di bulan Ramadan merupakan syahrul Quran. Perbanyak membaca ayat Al-Quran. Kenapa? Karena dia identik. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Bahwa kemuliaan Ramadan itu adalah turunnya ayat suci Al-Quranul Karim. Hadirin yang berbahagia, nyoe malam nyoe 14 nisfu. Oh, 14 Sya'ban. Malam singoh nisfu 15. Umi, Rasulullah ketika nyan bersama Aisyah radhiyallahu anha malam beuklam. Beuklam malam Minggu beuklam ya. Oh, beuklam malam Minggu. Nabi Muhammad tiba-tiba gadôh mi bak teumpat éh. Hai, enteuk ni maka jih neudeungoe ilée, enteuk kan na cit abak tanyong lakoe nyoe keunan cit gadôh teungoh-teungoh malam. Maka jih neudeungoe ilée bupa. Nabi Muhammad tiba-tiba gadôh. Ini layaknya seorang istri kan, watée teungoh malam, watée geuraba lé Aisyah geukalon kok hana lé Nabi. Watée phon nyan agak sedikit ketakutan Aisyah kan. Ho ijak Nabi nyoe. Oh, mungkin dia sedang bermunajat kepada Allah, beribadat, karena Nabi tidak kenal lelah ibadat. Ada riwayat yang mengisahkan tentang bengkaknya tumit. Bak ibadat hana piôh-piôh tu. Ya Nabi. Malam 13 Sya'ban, gadôh Nabi bak teumpat éh tu. Phon malam ke-14, malam nyoe, gadôh lom. Ka dua malam ka gadôh. Malam singoh, malam ke-15 pun gadôh. Ka teungoh malam geureuraba lé Aisyah ka gadôh. Malam pertama dibiarkan oleh Aisyah kan, mungkin beliau ibadat dan lain sebagainya. Malam kedua juga demikian. Tapi malam keulhèe, Aisyah ureueng carông mi. 2210 boh hadis leubeh kureueng neuhafai. 2210 boh hadis neuhafai lam ulèe Aisyah radhiyallahu anha. Luar biasa cerdas ureueng. Malam keulhèe, iteubiet tanda tanya. Pakon ka lhèe malam meuturot-turot Rasulullah gadôh teungoh malam? Biasanya meunyoe geuibadat u luwa keunan bak teumpat ibadat beliau, sering beliau memberitahukan kepada istrinya kan, "Nyoe putra na." Geubeudôh ju Aisyah. Geubeudôh Aisyah geupeuriksa bak teumpat seumayang hana Nabi. Teuingat Nabi nyoe, geutingat Aisyah, peue ka geuwoe bak peurumoh laén. Karena meunoe ayah. Selagi Rasulullah itu masih bersama istrinya Khadijah radhiyallahu anha, beliau tidak memperistrikan lebih dari Khadijah, hana. Tok ngon Khadijah sagai. Watée ka wafeuet Khadijah, Rasulullah ka neumenikah deungon Aisyah, nyan intan nyan statusnya nunggu Rasulullah na padum-padum droe ureueng inong nyoe. Ha, bunda geutanyoe, bunda mukmin. Maka ketika teungoh malam, cemburu pun tanyong droeneuh. Aisyah luar biasa cemburu. Wai wajar, ya kan? Gadis menikah dengan Nabi gadis. Oleh nyan tari pi cukup tari. Kan sering disinggung-singgung dalam keluarga, meutuji keupeue neuingat lom Khadijah hana lé, nyan kon janda, pulang puléh ni keu. Tapi hana gasa bahasa Aisyah. Neukheun lé Nabi, walaupun janda, hai bereh. Meutuji bereh meunoe. Hai jeuet janda. Jeuet keu janda. Beda ngon janda-janda laén. Meutuji kon hinoe. Ben dia leupah kuwoe droe gara-gara nyan. Neukheun lé Rasulullah, ketika ureueng inong laén hana meusidroe pih nyang peucaya keurasulan lôn, tapi Khadijah peucaya keu lôn. Hanjeuet lôn lupakan, siribée jeuet na inong laén, tapi tidak bisa menggantikan posisi Khadijah sebagai istri pertama saya, kata Rasulullah. Neubeudôh Aisyah, neubeudôh Aisyah neujak teubak peurumoh-peurumoh nyang laén nyoe. Mandum rumoh nyan. "Assalamualaikum." Meunyoe kheun tanyoe nunggu nyoe minta lawan. Saboh tinggai Aisyah pun na geujak dom bak rumoh awak nyoe. Nyang meunan nyoe bahasa tanyoe, nyoe bahasa tanyoe. Buka pintoe sidroe-droe nunggu. Na Rasulullah nyoe. Hana, tapi malam nyoe sajan droeneuh kan. Engkeu meunyoe na sajan lôn ka hana kujak keunoe. Nyoe ka na hana, pike geuwoe keunoe, hana. Mandum rumoh kujak. Terakhir teungku, nyoe lôn singkat-singkat that ya. Ha, ngat na mupu untuk putra nyang peureulée taneuk peugah. Terakhir teuingat Aisyah, mungkin geuwoe bak rumoh Saidina Ali karamallahu wajhah. Geuwoe keudeh teungku. Teungoh malam, poh 2 malam, geutok-tok pintoe lé Aisyah rumoh Saidina Ali. "Assalamualaikum." Tentu saja Saidina Ali, Fatimah, Hasan, Husein ka teungeut teungku. Ya kan? Tiba-tiba neukheun lé Fatimah, "Ali, suami lôn, neusi deungoe keuh lagée su bunda i luwa tau." Kheun lé Saidina Ali, "Man pat peubuet bunda teungoh-teungoh malam bak rumoh tanyoe hantom beureukat. Keu si deungoe keuh, si deungoe. Assalamualaikum." Nyoe keuh, geubeudôh Saidina Ali teungku meutuah berbahagia, dua ngon Fatimah, buka pintoe. Watée geukalon, Aisyah nyang geumunoe. Memang hi lagée ureuëng geumadôh teungku. Eh? Geutanyong lé Saidina Ali, "Bunda, putra na?" "Rasulullah na woe keunoe." "Hana. Kon sajan droen?" "Meunyoe na sajan lôn, hana lôn jak keunoe. Nyoe lôn jak keunoe, karena hana sajan lôn." Mungkin di rumah istri-istrinya yang lain juga tidak ada. Lôn teumakot. Peu kheueh gobnyan geuancam, peu kheueh diculik teungoh malam. Ada apa? Apa yang terjadi dengan Rasulullah? Ali, di mana Rasulullah? Kayô teungku. Fatimah pun tanyong teungku. Fatimah pantang geudeungoe, yaitu berita tentang ayah. Apakah diintimidasi, diancam, dan lain sebagainya. Nyan laju teumakot Fatimah. Keuneulheueh barô teuingat. Kheun Saidina Ali, "Bunda, meunyoe bék salah lôn, meunyoe bék salah lôn, ka lôn tupat. Ka lôn tupat." Teungoh kheun meunan teungku, rupanya suara mereka kedengaran Hasan dan Husein. Terjaga mereka kan, ibu doh Hasan Husein, dong teuingat. Pat teuma Rasulullah jak keunoe. Geuba lé Saidina Ali, yaitu pada saboh tempat pemakaman umum di Arab yang bernama Baqi' teungku. Nyang hinan adalah nomor 2 bangkit kalau saya tidak salah. Karena pertama bangkit kan di Madinah. Di Madinah, Rasulullah, Saidina Abu Bakar, Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ureuëng nyan phon bangkit teungku. Rasulullah pertama, oleh yang kedua langsung di Baqi'. Maka tempat pemakaman nyan teungku na tempat yang sakral inan. Jadi dari kejauhan neukheun lé Saidina Ali, "Bunda, na neukalon cahaya putéh jih? Cahaya putéh jih nyang terpancar ke langit. Nyang keu nyan cahaya Rasulullah." Ma ék nyoe, jak teuramé-ramé teungku. Ternyata bak malam nyan teungku, Rasulullah teungoh neusujud neurô ie mata. "Ya Aisyah, ada apa? Pakon Rasulullah neuklik?" Watée neupeutoe Rasulullah teungoh neusujud nyan, gesekan sendal Aisyah, teukeujot Rasulullah. Tiba-tiba Rasulullah mengangkatkan kepala dari sujud, teungku, geukalon u ateueh. "Aisyah, peubuet keunoe teungoh malam?" "Ya Rasulullah, peue neupeugét sinoe, ya Rasulullah? Peu kheueh droeneuh ka diancam lé kafé, neupoh lé kafé, putra na? Peu kheueh droeneuh, peue soe nyang ancam droeneuh, soe nyang kheun keu droeneuh?" "Kon Aisyah, meupeubuet cit droeneuh sinoe?" "Lôn teungoh lôn éh, tiba-tiba malaikat Jibril datang membangunkan saya. Neupeugah lé malaikat Jibril, 'Muhammad, jangan buang-buang waktu. Malam ini sungguh Allah membukakan 300 pintu-pintu langit.'" 300 boh pintoe langét, baik itu pintoe rahmat, pintoe rezeki, pintoe taubat, semuanya dibuka oleh Allah. Bangunlah Muhammad, bangunlah. Ha? Neuleueng jaroe keudeh u langét, lakée Muhammad, lakée. Nyoe geupeugah lé malaikat Jibril, maka lôn piléh bak teumpat nyoe, wahai Aisyah. Malam nyoe merupakan malam ke-15 lam buleuen Syakban. Geupeunan deungon nisfu Syakban. Nisfu maknanya setengah. Siteungoh lam buleuen Syakban. Ureuëng syiek lôn, keajaiban di 13, 14, dan 15 Syakban. Satu malam tadi malam sudah kita lewatkan, malam nyoe malam singoh 15, nyan bék neulewatkan ureuëng syiek lôn. Neusibayangkan ayah, malam 15 Syakban, Rasulullah neupakat Saidina Ali. "Ali, tasujud gata Ali." "Keupeue ya Rasulullah?" "Talakée peungampunan dosa di kalangan pemuda-pemuda ateueh umat lôn malam nyoe beugeupeuamphon desya lé Allah Subhanahu Wa Taala. Fatimah, gata neuk, Aisyah, gata juga." Aisyah sujud lakée peungampunan dosa ibu-ibu. Ubena ibu-ibu di kalangan umat lôn malam nyoe beugeubri keuampunan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Fatimah, gata juga sujud nyak. Talakée ubena aneuk-aneuk gadis nyang gadis-gadis nyang dara-dara nyoe mandum ubri amphon lé Allah bak malam nyoe. Hasan Husein sujud nyak. Ubena aneuk-aneuk miet, baik itu balita, remaja, pemuda, mandum lakée nyak beupeuamphon desya lé Allah bak malam nyoe. Sujud mereka, ayah. Adapun Rasulullah, Aisyah, Saidina Ali, Fatimah, Hasan, Husein, enam manusia mulia bak malam nisfu Sya'ban geusujud geulakée keampunan. Untuk siapa? Untuk mereka dan untuk umatnya. Tapi pertanyaannya bak geutanyoe ayah bak malam nyoe, geutanyoe bak malam nisfu Sya'ban nyan, di mana kita pada malam itu? Ka jeuet tanyoe ureuëng syik berada di meunasah-meunasah kita tunaikan salat sunat tasbih. Tapi bagaimana dengan anak-anak kita? Adakah kita peduli sampai pat aneuk geutanyoe bak malam nyoe? Nyoe malam nyoe ilôn ka seumayang tasbih, aneuk lôn hôi jak. Ini jarang ada ingatan yang seperti itu kepada orang tua. Kebanyakan tanyoe ureuëng syik memikirkan keselamatan kita, membiarkan anak dalam lembah-lembah kemaksiatan. Bukankah ini salah? Tanyoe taibadat teungku, aneuk dalam maksiat. Dum ék le taibadat teungku, anak ini singoh mampu itarék geutanyoe dari dalam syurga, ipeuba geutanyoe ke dalam neraka. Atau sebaliknya, atra nyang kana lam nuraka teungku, harapan kita, lôn meunyoe teukeudi lam nuraka, beutrok aneuk teungoh jak jemput lôn untuk tamong lam syurga. Nyan na bab. Tapi nyang teumakot teungku, untuk apa ibadat kita teungku uroe nyoe? Cukup that manyang ibadat sementara kita membiarkan anak-anak terlena dalam kemaksiatan, dalam perjudian, pergaulan bebas uroe nyoe nyang hana soe teuntang lé ka lam Aceh nyoe teungku meutuah. Soe keuneuk reulée ata nyoe, soe keuneuk peureudam ata nyoe. Melainkan ini adalah kepedulian utama daripada dua orang tuanya. Jangan biarkan anak terlena dalam kemaksiatan, leubeh-leubeh lam malam nisfu. Bék lé lôn tanyong, hinoe na seumayang tasubeh? Hai seumayang na, droe na seumayang. Na seumayang mim dua. Dan neupeugah bak, neuajak teungku, walaupun dia tidak ada pahala jamaah, taseumayang jamaah sunat tasbih hana pahala, hana pahala jamaah. Tapi meunyoe neutanyong bak lôn, soe gét teungku seumayang sidroe ngon seumayang jamaah, gét seumayang jamaah. Tapi teungku ka hana pahala, beutujoh gét keudeh. Hana pahala jamaah keutan, pahala tapakat gob teungku untuk sama-sama tasolat inan, tabacakan tasbih subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Nyang ngon nyan taharap, tapi tamohon bak Allah beugeubi pengampunan kepada geutanyoe ureuëng syiek lôn. Hana tanyoe nyang hana desya mandum na. Tanda-tanda kita diterima taubat bak malam nisfu teungku, tandanya apa? Kecil that teungku cara tatanda. Watée dalam sujud nyan tabaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, dia akan dengan sendirinya lumoh hati. Iteubiet ie mata. Lumoh hati. Tamarit ngon Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah, bak malam nyoe. Ya Allah, kita buat kesadaran, Umi. Ya Allah, kamoe sadar bahwa kamoe adalah manusia berdosa. Kamoe sering salah. Ampunkan kami. Nyang bak malam nyan bék tuwon. Man teungku mandum, mandum geupeuamphon. Illa, kecuali ada beberapa-beberapa syarat nyang han geupeuamphon. Hati-hati that. Yang pertama syirik. Nyoe ka kayém dah peugah, kayém neudeungoe. Syirik adalah mempercayai ada satu kekuatan yang lebih daripada kekuatan Allah. Nauzubillah. Nyoe syirik-syirik nyoe bahaya. Tanyoe turi Tuhan, teungku, bék meukat tapeugah turi Tuhan. Pelajari jalur kita mengenal Tuhan, teungku. Meunyoe sigoe ka tameutuhan, teungku, sampai kapan pun tetap nyoe meutuhan. Kon babah, até. Watée tapeugah geutanyoe taturi Allah, até juga ituri. Ketika hadir, tapeuhadir, yaitu dengan rasa Allah Subhanahu Wa Taala, nyan geutar hati teungku. Kon meumada taucap-ucap. Nyoe contoh nyang paling simpel dah, simpel dah. Ureuëng meuka geuturi Allah, teungku, barang keupeue Allah. Ikoh takue Allah. Futimba Allah. Hana ubah-ubah. Tanyoe hana iancam Allah. Kutimbak. Lé aku tu mikir lé dah. Mubah. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam tu pernah diundang lé Raja Namrud. Diundang. Bina ureuëng nunggu ipeugét khauri, ubé raya ipeugét khauri lé Raja Namrud ya. Ureuëng nyang jak keunan teungku, lagée tanyoe, leubeh-leubeh kureueng lagée tanyoe jak bak khauri tu pasti na tapuwoe nyoe. Na. Na nyan. Peue puwoe nyan ata ibi, peue ata cok, bék cu lah. Nyan bahaya that nyan. Berarti kama adat, watèe jak bak khauri pasti na peue tapuwoe. Nyan bahasa nyang lôn keumeung peugah nyan. Watèe tajak bak khauri, na peue tapuwoe. Nyang peureulèe peugah nyan kan? Berarti Nabi Allah Ibrahim alaihissalam diundang. Ubena masyarakat, pembesar-pembesar bak watèe nyan semuanya diundang oleh Raja Namrud nyoe. Ipeugah tu khanduri ubé raya. Watèe ureueng ka teuduek mandum dalam istana, dipeugah pengumuman oleh Raja Namrud. Nyoe inoe hat ka deuk kan? Ka deuk, mandum ka deuk. Na peureulèe pajoh makanan, makanan cukup mewah-mewah tu. Inan lheueh pajoh puwoe. Maka ureueng meunyoe geukheun bak peurumoh meunoe, "Lôn jak bak khauri lé." Nyan hana payah peugah nangko. Hana payah peugah, nyang pasti ka geupreh ureueng inong pasti na peue geupuwoe nyoe. Ateueh nama bak khauri pasti na peue puwoe. Nabi Allah Ibrahim neujak nangko. Troh keudeh watèe keuneuk pajoh makanan, ipeugah pengumuman lé Raja Namrud, "Nyoe gata-gata nyang keuneuk pajoh makanan bak istana lôn, semua kalian harus mengakui bahwa inilah Tuhan kalian. Kalau tidak, tidak boleh pegang, hanjeuet sentuh makanan nyan, meunyoe hana ka akui lôn Tuhan." Nyan, trôh bak tingkat nyan, Teungku. Nyan. Beudôh ureueng sidroe-droe peugah, "Nyoe droen Tuhan kamoe, cok ju pingan." Pajoh ju peue galak, nyang penting peugah jih Tuhan. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam tetap teguh pada pendirian beliau, deudang, Teungku. Tujuan Raja Namrud ini mengecohkan, Teungku. Ha? Ipeugoyang iman Nabi Allah Ibrahim. Tapi insya Allah tidak goyang. Karena beliau zikirnya hanya hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, tawakal ala Allah, berserah diri sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tetap pendirian beliau. Han beudôh. Nyang laén cok ju. Peue nyang ka kacok kaboh lam pingan, kaboh sigoe teuk lam kantong untuk kapuwoe. Mandum meurupak-rupak tu. Tapi Nabi Allah Ibrahim tetap han. Tuhan lôn tetap Allah Azza wa Jalla. Ilahun haq. Neubeudôh Nabi Allah Ibrahim neuwoe tu. Watèe neuwoe nyan teuingat, layaknya seorang suami atau seorang ayah, pasti teuingat, "Lôn kuwoe bak khauri, enteuk aneuk-aneuk lôn pasti tanyong, 'Ayah hana neupuwoe bu khauri.'" Ka pasti lagèe nyan. Nabi Allah Ibrahim nunggu, neucok eumpang bahasa Aceh. Muphom? Karong. Karong, kon ija krong, karong. Eumpang, eumpang. Geukot anoe ayah. Anoe, geukot geupasoe lam eumpang. Geupuwoe yue. Geupeuduek i sampéng pintoe rumoh. Geuikat inan. Tamong dalam gaéh roh. Cot uroe geupuwoe lé peurumoh geuh, Siti Sarah. Suami lôn, tabeudôh. Tabeudôh, tapajoh peue nyang na mudah piôh sarapan lé. Teuh geubeudôh Nabi Allah Ibrahim. Mangat that bèe goe gèe-gèe bèe gosip ureueng. Hai, tadroe neupuwoe. Teuingat Nabi Allah Ibrahim, "Pajan kupuwoe si lôn, meukeurok kok lôn kupajoh." Ata lôn puwoe nyoe. Boh bèk lé kutanyong bak droeneuh, kheun Siti Sarah. Nyang peuduek eumpang rot binéh pintoe soe? Hai lôn. Apa si teuma? Kon, jadi nyang lôn com bèe nyoe, nyang keu bèe ata lam eumpang nyan, hai. Beudôh lé keunoe. Beudôh teuh pakat Nabi Allah Ibrahim, bak geu-eu ateueh meja nunggu sie manok, sie unta, dumpeue sie kana nunggu. Cukup mewah-mewah makanan, buah-buah kayèe cukup mewah-mewah. Geutanyong balek lé Nabi Allah Ibrahim, "Hai peurumoh lôn, pane nyoe?" "Hai suami lôn, nyang keu atra droeneuh puwoe lam eumpang hai lôn cok lôn peuduek keunoe. Alhamdulillah, raseuki tan puwoe droeneuh." Nyan watèe keuneuk balah lé Allah mulai beurah. Nyang geukot anoe teungku. Tapi karena bit-bit yakin kepada Allah Subhanahu Wa Taala, han kuakui teungku. Nyan gohlom neudeungoe riwayat itreun makanan dari langét teungku. Dari langét itreun makanan, nyan ka bingong lom tok den deungoe. Hai nyoe ya hai. Jameun hana payah keureuja, tu ureueng tok geupeurintah geuibadat masa Nabi Allah Musa, makanan geupeutreun dari langét lé malaikat. Peue-peue nyang peureulèe makanan nyang hana pernah takalon lam donya itreun dari langét, kana pingan tinggai uet. Tapi ureueng teutap terlena, hana geutem siibadat, padahai makanan ka geuseudia, hana payah poh-poh jak keureuja-keureuja, dubnan geuseudiakan oleh Allah, tapi kufur. Maka ureueng silôn kalon Nabi Allah Ibrahim teutap teuguh. Yakin gobnyan Allah pasti geubantu. Anoe jikungkot si. Nyan deungoe ju ceurita nyoe malam singoh, yue peugah ju bak suami, pajoh anoe malam singoh. Hana peue tatéh teungku, meunyoe tingkat-tingkat nyan hana peue tatéh. Maka, kenali siapa Allah, nak beuet. Nyan nyang peureulèe lôn keumeung peugah. Thon terus meugantoe thon teungku. Tapi ureueng bak teumpat beuet seumaken, peue kheun, surut. Seumaken teujadi kemunduran. Pakon meunoe ka dalam bak-bak beuet hana lé ureuëng tem pakoe, Teungku? Nyang cukup sayang that uroe nyoe, nyang paléng geutanyoe sayangkan, keu Teungku seumeubeuet hana yum uroe nyoe, Teungku meutuah. Hai geuseumiké lom nyan. Maka jameun, ya, jameun, ya. Nyoe ka sering lôn peugah. Jameun meunyoe na gurée aneuëk teuh, nyang gurée tanyoe. Aneuëk tanyoe na tajak yôk beuet bak teungku nyan. Tanyoe hana tabeuet bagai nyan, aneuëk tajok bagai nyan. Nyan teungku nyan ho nyang geuteubiet teungku, teutap takheun bak gob, "Meunyoe geujak ié lôn bayeue beuh." Pakon? Nyan gurée aneuëk lôn. Mairon keupeue neuk bayeue ié gobnyan, ié droeneuh pih neumutang. Pokoknya, walau hana keu droe ku, nyang keu teungku nyan lôn bayeue. Lôn keuneuk cok beureukat iéleumé keu aneuëk lôn. Nyan ureuëng jameun ku, jameun. Nyoe ata jameun ku bukan ku. Jinoe hana peunoh meulumpoe. Lhée goe ié raya teuk hana teumé tata meunan nyan. Pat-pat nyang geuduek teungku, maka jih wajar teungku jameun ku watée geumé ié tangen peunoh lom sitang-sitang ié tangen. Wajar. Hana gam lakée teungku, hana gam lakée. Geujaga droe geuh sagai-sagai nyan, geupeubeuet aneuëk ureuëng deungon keikhlasan. Maka jih watée geucok ié tangen, soe peuduek dum nyoe. Nyoe uroe nyoe tanyoe teungku, neusie teh teungku, neusie teh. Neujak u pasai, neulhab kupi, bék eungkôt, bék makanan mewah, bék boh drien. Kupi neulhab teungku. Kon itamah, kupi nyang kana keumah. Ata-ata teungku itakan. Ka beda teungku. Maka jih keubeureukatan iéleumé nyoe ka hana lé. Jameun pantang iteumé teungku tamong bak keudè kan, ikheun lé nyoe. Ka bloe rukok-rukok itu boh. Pakon ipak teungku sayang dah. Laén ti hana teubi tanyoe, aneuëk tanyoe gobnyan peubeuet geupeugadôh jahé, han sayang lé keu teungku lé. Ka bloe lé, ka mutang itu boh ateueh nan lôn ka ituléh ju. Jok keu teungku hana peue. Jinoe na nyan. Bapak nyang geuduek teungku ilum lé aneuk miet muda nyoe. Keu lé nyoe ipak na teungku. Pakon? Tayue bayeue ié lah bang nyan, teungku nyoe ka lé-lé tapéng tu. Ijak awak nyoe teungku. Nyang aneh, watée iduek saboh meja ngon teungku, geutanyong lé teungku, "Nyoe, nyoe, nyoe, miet muda nyoe, tajieb ié nyak, nyoe, sit jieb teungku, ka bunoe ka lôn preh droeneuh." Na aneuk miet muda nyang klo bacut teungku, ijih ié ka lheueh ipeusan, ijeuet kheun bak teungku, "Teungku, ilôn bék ié, teungku, rukok meunan leubeh tingom ku." Brat bereh ka model nyoe. Maka jih ka laén kaum piseuk ata nyoe. Neujak umi, ayah, jak beuet, jak tanyong bak gurée. Dari jalur apa? Arwah Allah yarham Abu Tu di Blang Bladeh, luasan kubu droeneuh nyan, neupeusan bahwa jalur kita untuk mengenal Allah Subhanahu wa Taala tidak ada jalur lain kecuali lewat tameurunoe sifeut-sifeut Allah. Sifeut 20, itikeuet 50, nyan jalur. Laju taturi Allah. Bék supaya teungku meutuah antara mulut dengan hati dengan perbuatan kita supaya sinkron. Bék bak babah laén teungku. Itanyoe ho nyang tajak peugah Allah, tapi watée bak takeureuja hana roh Allah, nyan hai kuseumiké ilong. Watée bak lam meulasah teungku, watée meuratéb, ya. Watée meuratéb, watée la ilaha illallah, geutak roh, la ilaha illallah. Roh geudeh. Bak watée neukeureuja, na roh neuba Allah. Tanyoe nyang keureuja-keureuja kantoran, dinas-dinas, nyang teuh neujak lam kanto-kanto, na Allah sajan. Meunyoe na Allah teungku, han teujadi keucurangan, han teujadi pencurian, korupsi dan lain sebagainya, han teujadi. Kenapa? Karena ke mana pun dia pergi, senantiasa dia merasakan kehadiran Allah yang pekerjaannya itu selalu dipantau oleh Allah. Pakon cit ureuëng nyoe teungku, nyang seumayang, seumayang na. Ceumeucue pih gobnyan ulée. Seumayang na. Watée meuratéb teungku sampai teubiet idong. Ka hana teupeue-teupeue kheun lé, kheun lé la ilaha illallah, subhanallah, astagfirullah, hana teupeue-teupeue abéh geutakan. Tapi ceumeucue gobnyan tupir. Mungkin ilong hai kuteumiki tanyoe, ubahlah. Watée tapeugah droe teuh taturi Allah, watée beutôi taturi Allah, jak tapeubuet keu agama. Jak tapeubuet beukareuna Allah, tapeugét peurayaan hari-hari besar Islam. Nyoe uroe nyoe hari-hari besar Islam teungku hana that peureumeun lé teungku. Na gampông-gampông nyang hana lé peugét dakwah, hana peugét dakwah lé. Meumaulid pih na nyang hana peugét lé teungku. Na, pat di Aceh. Kon fitnah lôn hadapi keudroe lôn. Tiada nyang bak geuchik, bak geuchik. Tapeugah mulod keu nyoe. Hana péng. Hana peugah-peugah dakwah, dakwah leubeh lom hana péng. Keu kuteumiki keu dakwah hana péng. Enteuk teuh 17 Agustus untuk tarék tambang, péng dum inan. Bak-bak hana peureulée, nyang bak peureulée keu agama hana péng. Untuk ék pineung budok nyan na péng. Kan ka ilap broh. Cok atra nyan peugét untuk nuansa-nuansa keagamaan nyang peureulée keuneuk peugah. Bék nyang na tanyoe, nyoe ata awak nyan jok, yue peugét nyoe, tapeugét jih. Yue peugét nyoe, jih tapeugét. Yue peugét jih, nyoe tapeugét. Mah hanjeuet, jok pulang. Nyoe tanyoe kan bak peubiyeu atra maksiet lumboi sa, lumboi sa di Aceh. Nyang beurusah lé kutu meunak ke masalah koperasi merah putih nyang ka bré riat. Nyang inoe lé na kuteupeu ke. Inoe lé merah putih, lé merah hijau. Carong that, carong that gob teungku. Bahan nyang pat lam HP teungku. Ha, bahan lam HP lôn. Tapi lôn, karena lôn hana galak meunoe mi, kon sombong. Wa qala Rasulullah, nyan lôn hana galak. Hana galak droe. Untuk pajan-pajan na watée, kalau semuanya sudah ka lôn kuasai, ka lôn sampaikan bagaimana dosa pajoh riba. Gob carong teungku. Singoh akan terjadi, neupeugah lé Nabi. Lôn peugah makna karena matannya belum saya hafalkan. Singoh akan terjadi, walau kalian tidak mau memakan riba, percikan riba itu kalian akan kena. Ureuëng nyang ka keunong percikan riba teungku, bacut keu bacut, ka jeuet keu eumpeuen makanan hareuem, neupeugah Nabi. Meunyoe kon teuh ta-eu. Nyan watée phon hana-hana tateumeunak teungku, koperasi merah putih ju, simpan pinjam, itamong suruh Aceh. Kuteumeunak ke teungku, batigo Aceh kalau kuteumeunak, ipeugah ju, koperasi syariah. Tajam that, iubah geulanteue haram jadah nyan. Koperasi syariah, asai kana syariah ka jeuet. Ka tabi kupeugah ata nyan. Ente bacut-bacut teungku, bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut. Yo phon-phon ngak jeuet ju ilée, ngak jeuet ju ilée. Kiban cara sistem syariah, sistem syariah jeuet. Memang ya, saya tidak memungkiri dalam Islam juga diatur. Meunyoe dalam sistem pembiayaan syariah itu dibenarkan. Beda tentang ilmu kuat klaim semuanya itu tidak boleh, hanjeuet pula. Tidak. Tapi cepat atau lambat, bacut keu bacut, bacut keu bacut teungku. Yang pertama, lahan. Hinoe bak droe mungkin hana meusinggung dan lôn pih hana tuoh kiban kondisi droe sinoe. Cuma lôn selalu sampaikan secara global saja, karena ini ada rekaman. Untuk bacut-bacut teungku. Pertama, ilakée tanoh. Tanoh, tanoh gampông, tahibah. Peugét bangunan untuk koperasi merah putih. Peugét jilée teungku, peugét jilée. Pat blang padang ka iuet lom. Nyoe kupeugah bak bansa droe, bék mumang, bék mumang. Blang padang ka ikuasai lom. Cepat atau lambat semuanya kita. Uroe nyoe ata geutanyoe gob nyang mat kuasa, gob nyang mat kendali. Itanyoe angka lagée sibén seulawah tu. Atra droe, dumpeue atra droe tu sangat. Nyan hu-hu asap nyan, nyang peue nyan tu man. Ha, nyang pabrik nyan. Cina eu sak sopo, nyoe bansa Aceh. Lagée tanyoe ka lagée guda pajoh lhok nyan. Andai kupeugah salah. Pabrik ata gob nyang tanyoe teungoh droe kujak tanyoe nyan, balap, Hiace nyan tanyoe, i sampéng lôn, demi Allah kukalon. Dua boh tronton nyan kontainer rayeuk, kayée teungoh jimuat teungku. Pane geulanteue nyan. Ata gob. Tapi giliran tanyoe bansa Aceh watée peue nyang taneuk cok pakon hanjeuet, meukaleueng deungon huköm. Uroe nyoe huköm ka pungo di Indonesia. Nyoe hana teunang deuek neutuléh bapak kepolisian soe tanyoe, pak polisi ho. Bék jiôh-jiôh gobnyan nyang ben deuek. Keumeunyoe mangat jeulaih-jeulaih, keu hana galak kulé ka lagée-lagée nyoe. Huköm ipeugét keu ureuëng gasien saja-saja. Ateueh nama pejabat yang kerja teungku, apapun yang kalian kerjakan tidak tersentuh hukum. Inikah Islam? Munafék, haram jadah. Nyoe keu tanyoe teungku, cit nyoe hana patéh awak lôn singoh neucok jerigen saboh neucok minyeuk bak galon. Lam keu ngon jerigen nyan iba keuntô ju. Keumah keu han ikheun. Meunyoe awak geulanteue-geulanteue nyan teungoh-teungoh malam ngon moto icok hana upeue. Sabab drama nyan. Itanyoe kon ata droe tu, nyoe keuh inoe keuadilan hana maka jikét-két até ku. Apalagi kan baru-baru ini presiden kita kan langsung mengeluarkan statement bahwa akan menjaga keamanan Israel. Israel. Astagfirullahaladzim. Neupreh, cepat atau lambat, pasukan aneuk buah Israel akan menyebar. Pertama, di Aceh. Han batée neu. Baroesa ka mulai lom nunggu. Putra, hai bantuan-bantuan wék lheueh hana trok ka Israel nyan. Nyoe rumoh-rumoh huntara nyan, bi ka nunggu kucék nyan mandum nunggu. Baroesa na undangan khutbah Jumat di peue nyoe, Juluk. Bak Abati, oh, nyoe keuh, Abati Walidi. Walidi Agus, Meulintée Abu Wahab Keudée Dua, di Masjid Blang Gleum, kalau saya tidak salah. Nyan awai lôn beurangkat bacut, lôn nak cek rumoh-rumoh huntara nyan lai jok. Neuseumiké, hai peumimpin, bék lé pike untuk ceumucu kali nyoe siat. Nyoe padub uroe teuk ka mak meugang. Ilôn sabe kupeugah, bék lé pike untuk pruet droeneuh. Neupike bagaimana rakyat, bagaimana keluarga-keluarga, saudara-saudara kita yang tertimpa musibah. Nantinya mereka akan menduduki rumah hunian sementara di bawah tenda. Akankah geutanyoe puah mangat até tanonton keluarga saudara kita ipajoh eungkôt sie, Teungku? Astagfirullahaladzim. Kiban sedih penderitaan ka. Jangan lagi kalian pentingkan, kedepankan kepentingan pribadi. Sentimen-sentimen pribadi kalian singkirkan. Tolonglah, kalian utamakan dulu pakon kepada masyarakat. Peue nyang peureulée masyarakat peugét. Hai pemimpin-pemimpin Aceh, bangkitlah. Ha? Jak tabangun Aceh sama-sama. Bék gadoh tapeugah. Droeneuh nyang na jabatan, sabe-sabe na jabatan. Nyoe barosa masalah jalur hukum, Teungku. Ya. Makanya hukum di Indonesia nyoe hana perlu berbicara lé, Teungku. Menurut keyakinan lôn, memang tatanan hukum di negara kesatuan Indonesia itu telah cacat dan lumpuh total. Hukum Indonesia stroke, Teungku, ka keunong stroke. Tinggai preh maté sagai. Hai, ban nyoe kejadian yang ada jambret. Jambret kok bisa dilindungi hukum? Nyan aku tu mikir di ilôn nyan. Jadi, inti jih ibu-ibu kan, singoh meunyoe na droeneuh watée neujak u pasai umpamanya dijambret, dirampok kan, neukheun bak peurampok, "Peurampok, enteuk meunyoe ka lheueh kapeubloe ka bikée biu." Laén nyang teupeu peugah nyan. Udeb nyoe ka keuneuk udeb masa jameun pungo nyang keuneuk meunan nyoe. Watée irampok nyoe nunggu watée nyoe poh takheun ju, "Peurampok, bék kapoh. Haba hana kulawan. Kulawan pike pih jeuet keu teusangka nyoe ka, kacok yue kudeh. Nyoe dua mayam seungoh, dua mayam cok kah seungoh enteuk ka pulang. Cok yue." Pungo kah. Ilôn kupeugah empan na kamera pih deuh kan. Lôn Teungku meunyoe teukeudi berhadapan ngon lôn peurampok. Lôn drop. Lôn drop peurampok. Ho neuba Teungku neujok keu polisi, beumaté keh, hana jiteupeue lé polisi. Lôn kukoh takue kudo mon-mon tuha keudroe ku. Mangat ideungoe lé peurampok nyang na ban sigom Aceh, ban saboh Indonesia ju. Ateueh nama kuteumé peunjambret peurampok Teungku, nyang kucok kukoh takue kupeusieng ju ulée ngon badan kupeumeukleh, kupeugét lubang buaya saboh atau lubang meuruwa lah, lubang meuruwa ya Aceh. Meunyoe buaya ideh, ha? Nyoe lubang meuruwa, inan tado Teungku. Peugadôh jijak ju keudeh. Peue tajok-jok lagée nyan Teungku. Watée tajok, masa kan untuk melindungi seorang istrinya, kok suaminya jadi tersangka? Ka hana warah tangke nyoe. Kiban dan peugah haba nyoe. Watée keuneuk peusalah, makanya nyoe maaf. Tapi banyak orang yang menyudutkan pihak kepolisian Teungku kan. Ilôn sebenarnya awaknyan lagée boh simalakama sih. Nyoe tu. Meunyoe taneuk peugah brok that polisi, le nyang gét nyoe. Le. Ilôn ngon lôn rata-rata polisi, ku gét-gét, seumbahyang limong watée kan. Hana kuteumé polisi seumbahyang nam boh watée, hana. Boh bèk lé kutanyong bak droeneuh, nan teumé droeneuh hana kan? Teutap limong boh watée seumbahyang. Nyan meunyoe lôn beurangkat ngon moto lôn nyan cit, hana mi tanyong bi tanda plat mantong, op. Pak Teungku, yop, beurangkat. Le Teungku. Jadi, bèk gara-gara sidroe dua, lalu taseurang ju institusi atau kelompok atau organisasi mereka, nyoe paléh mandum. Nyoe meunoe mi, bukan saya, lôn ka lheueh lôn peugah, nyang salah tetap salah. Bunoe ka lheueh lôn peugah, meunyoe tanyoe nyang cok minyeuk ngon jerigen, salah. Meunyoe awaknyan, beutôi. Tanyoe koh kayèe sibak, keunong pasal, awaknyan hana lé. Hana lé pasal-pasal, karena pasal bagi tanyoe pasal berlapis Teungku. Meunyoe kueh, kueh lapéh nyoe. Pajoh kueh, kueh lapéh dah. Jadi nyang lôn keuneuk peugah, nyang gét tetap gét. Jinoe meunurot peugah bak droeneuh. Polisi hana lé Teungku. Polisi hana lé, mandum tabubarkan mandum, hana lé polisi. Tanyong bak droeneuh. Gudang keujadian irampok rumoh. Ho neujak? Bak soe neupeugah? Nyang keuh bak watèe nyan baru adak meuna polisi nyan. Maka jih kon mandum nyang brok, teutap sidroe dua nyan teutap na Teungku. Di beunalu-beunalu nyan di semua organisasi ada Teungku, tidak mesti di kepolisian. Boh tanyoe Teungku, tanyoe na nyang brok? Halo, asai ka dong Teungku kana ka dong ulie. Na cit, pane na paih mandum Teungku. Maka hana geukheun Teungku jahat, ulama jahat. Kan tidak semua. Satu di antara sekian banyak, nah, penyakit-penyakit itu yang merusak nama Teungku. Tapi bukan dengan gara-gara itu lalu kita klaim bahwa mereka itu tidak baik, tidak ada keuntungan, tidak ada kepentingan. Nyan jeuet. Semua kita saling membutuhkan, ada kepentingan masing-masing, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Nyoe nyang peureulèe keuneuk peugah. Jadi ada sisi baiknya, ada juga sisi jahatnya. Tanyoe taeu bak sisi baik. Sisi jahat mereka itulah hari ini, pakon? Karena memang di ateueh ka jahat. Meunyoe di ateueh nyoe ka jahat, Teungku, nyoe u yup nyoe mandum jieu akan kejahatan. Ateueh nyoe, inilah kepala, ulée. Maka jih droeneuh teuh bloe eungkôt mi, peue atra neueu mi? Ulée neupulik neueu. Berarti meunyoe ulée ka mirah, trok bak iku ka meuulat, hana pat pakai. Nyang meunan cit tayar jih, teutap bak ulée pedoman. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, kembali kepada pokok persoalan pembicaraan geutanyoe, yaitu yang pertama, dosa syirik. Kenali Allah supaya di mana pun kita melangkah, semuanya Allah itu ada. Peue nyang tajak, peue nyang tapeugét, na Allah, sehingga kita tidak berani berbuat curang. Han tateujeuet pajoh hak gob, semuanya akan terjaga. Ini karena kita mengenal siapa Tuhan yang telah menciptakan kita. Itulah Allah ilahun haq subhanahu wa ta'ala. Ureueng syik bak meutuah yang berbahagia. Yang kedua, yang han geutueng amal bak malam nisfu Syakban ialah ureueng aneuk-aneuk yang durhaka kepada dua ibu bapak mereka. Adik-adik lôn, kalimat-kalimat yang kita keluarkan itu tolong dijaga. Tanyoe durhaka keu ureueng syik. Pajan Teungku durhaka keu ureueng syik? Dari mantong udép sampai ka meuninggai. Bèk enteuk tapike alah yah lôn ka meuninggai, berarti peue nyang geutham-tham beureukon ka jeuet kupeubuet, tetap durhaka. Tapi kan beliau sudah meninggal. Apa yang beliau tidak senang, itu jangan dikerjakan. Apakah beliau masih ada atau beliau sudah meninggal? Nyang hana galak gobnyan watèe udép, watèe meuninggai pun bèk takeureuja deungoe. Meunyoe takeureuja, durhaka. Nyan durhakanya meunyoe hana meurumpok lom keumaafan dari kedua orang tua, jangan kalian mimpi mendapatkan keampunan di malam nisfu Syakban. Tasingkat mantong. Nyang keulhèe, inong nyang durhaka kepada suami-suami mereka. Tanyoe ureueng inong bèk leupah-leupah su. Ka neueu uroe nyoe kan, tanyoe tasôk bajèe peugawée, bakti, honorer. Gaji lagèe keunong pèr bak ulèe teuh. Cok honorer. Ka jameun kupeugah hana patéh lôn. Tanyoe, tanyoe didoktrin Teungku bukan untuk mengandalkan ijazah. Kon. Kan jameun tapi na lôn peugah tanyan. Mungkin ka tuwoe droeneuh. Hék uroe nyoe Teungku kan. Jak kuliah. Oh, luar biasa jak kuliah. Beuet-beuet, jeuet tiek beuet. Jak kuliah. Man Teungku hanjeuet tajak lé kuliah Teungku. Jeuet, beuet bèk neukeubah. Kuliah fardu kifayah, beuet fardu ain. Beuet ilèe tautama. Nyoe beuet tatem keubah, kuliah han. Pakon, teumpat na masa depan teuh. Hayeue that nyan. Meunyoe lulus nyang S1, S2, enteuk S teler, S campur nyan, S hana teupeu S, enteuk ibi keureuja. Kutanyong bak droeneuh, nyang ka neucok-cok S nyan ureueng nyoe pun keureuja. Kan neupeutimang panyimang bajèe peugawée nyan sagai. Meunyoe jameun tapeutimang bajèe nyan, nyang meuhai jeulamé. Ureueng nyoe pun meuhai jeulamé, soe meukawen lom ureueng nyoe. Hana pun nyang meulumpoe di ara 20 mayam nyang hana jaran ngon dua. Peugah lheueh lom. Nyang cukup sakét Teungku. Awak MBG 4 raya gaji. Nyang hai beuteumiké ka, lheueh kiban cara teumiké ka pemerintah, ya Allah, ya Tuhan. Sementara guru Teungku meu-i bungong-bungong jaga semua mengajar nyan. Gaji meukeulip han sép. Sayang lôn, lôn sayang lôn. Taeu bagaimana kerjanya gurée-gurée uroe nyoe Teungku, ha, guru sikula atau guru ngaji kan? Dek na sagai gaji. Tapi ngon gara-gara makanan gratis nyan, meulimpah ruah 1,7 triliun per hari Teungku anggaran. Putra ka yo. Ilôn kan watèe lôn pike-pike, peue meunyoe hana ibu-ibu lé nyan Teungku akan tatôb rumoh sikula. Jameun na, meu'ah. Masa lôn jak sikula, simubu tan kupajoh. Abéh kujak sikula ko. Peue urusan ngon gratis nyan uroe nyoe. Ibloe pisang ayam saboh isi, ikoh keue, ikoh likot, itumpok keunan. Iruboh boh piek dua krek, itumpok keunan, icroh boh manok, iteupuk dua geuh, ka makanan gratis. Hana meukeunong lé ka cara seumiki, ya Allah, ya Tuhan. Dek na anggaran, nyang gaji supir padum gaji. Enteuk ini bukan nanti dipikir dah, awak nyoe peue na sentimen pribadi Teungku nyan dan meujeuet beukeugok nyan. Nauzubillah Teungku. Hana peureulèe dah kubuet-buet meunan nyan. Daleh pih jinoe meunyoe kumagun di rumoh Teungku han sép bahan. Kumagun keu aneuk peurumoh ku keudroe ku, kupeukuat makanan bergizi lom mata droe kutagun. Tiga gong ngon aki tagawoe lé kan. Ham daleh jih ata droe teuh. Anggaran nyang hana geutanyoe anggarkan, nyang kan mubazir. Tacok péng nyan mantong. Nyoe Pak Purbaya, nyan turi Purbaya. Droen deungoe-deungoe teuka, tapi ka lheueh ubah Pak Purbaya, enteuk-enteuk jijak u Aceh geutanyoe ulakée meurumpok. Bahwa enteuk anggaran untuk MBG nyan diuangkan saja meunyoe jeuet. Nyoe le that pemborosan. Neupatéh bék haba lôn mi beuh, neupatéh bék. Cit hana kuyue patéh lôn. Tapi kalian ingat, enteuk neukalon, insya Allah, menurut keyakinan lôn, ladang korupsi terbesar di MBG terbuka terpampang lebar teungku. Ukon enteuk deuh. Enteuk meucaruh lom, i Aceh kan hana teungku. Na, menurut keyakinan lôn, paling ramé enteuk kejadian nyan. Ka gadôh lom, ka icu lom, ka hana meupat lom péng, nyoe breuh ka meunoe ka keunong lom. Nyan enteuk memang hai galak-galak pacut sôk bajée oren mana peugah teuma. Sôk juga gaga tapo. Hana carông-carông, babé ôt teuk teungku. Tasipak tatanyong lam krueng geudeh nyan, ibloe pingan keulonsong nyan nyang keupeue nyang peue-peue amak. Tacok ôn pisang meunan peuduek nyan kali keu pingan. Bruk tan, bruk-bruk u. Anggaran kôb jai tak beuh-beuh. Ureueng nyoe anggaran kôb jai peureulée rumoh ureueng gasien that jai tan nyoe baroesa nyang keunong korban banjir nyan kôb jai hana rumoh. Keunan meunan tapeugah dialokasikanlah dana nyan oleh pemerintah. Meunyoe droen inoe aman bacut, dan peugah haba Pak Bupati droen kon sibak agam ureueng nyan. Hantom meurumpok droe keu ngon nyan tiga. Tengok mana tiga. Galak dah lôn. Neupatéh bék beuh, neupatéh. Enteuk neu nyoe calon gubernur untuk 2029, enteuk neu meunyoe kon haba lôn. Neukalon tu. Hai tameulakée bumeuntong na bumoe kan? Bék enteuk bumoe ka i langét, langét ka u yup keupeue gubernur. Ya, meunan. Ureueng chik bang tuan yang berbahagia, durhaka istri kepada suami. Watée neuseumeurah teumé péng 5.000, nyan hareuem neucok. Nyoe peugah ka lheueh na peue ngieng-ngieng tulông. Nyoe ya. Droeneuh bék neupiké alam suami lôn meu-ureueng kriet. Kriet dosa kan. Lôn tanyong bak droeneuh, nyang kayém tadeungoe tanyoe, istri itu durhaka kepada suami kan. Lôn keuneuk balik. Na pernah neudeungoe peue na suami nyang durhaka kepada istri? Na? Na cit. Ureueng agam tengok ka nyan. Ah, geudeue pun memang na. Hanjeuet lagée nyan. Nyan nafakah keu peurumoh, keu nafakah keu peurumoh wajéb. Lôn tanyong bak droeneuh ureueng agam. Na peureulée ureueng inong beutari? Peureulée kan? Jok péng lah. Tanyoe peurumoh peureulée beutari, péng tan. Kuban dan beutari deungon ngon krike nyan dak uet. Beungoh, beungoh, beungoh jak jok péng beulanja deungon. Jok péng beulanja peue nyang peureulée mantong jok bebe keu kebutuhan. Bék karu-karu ngon gara-gara ekonomi nyan. Karena ujian terbesar kita umat Islam, geutanyoe umat Islam, lé kafé na peureulée peugah kan? Ujian paling berat dalam rumah tangga ialah ketika Allah geuuji dengan geupeusempit rezeki. Nyan ujian. Dit na teungku reuloh rumoh tangga uroe nyoe, kram krum reutak rumoh tangga uroe nyoe. Gara-gara apa? Gara-gara rezeki. Peulom ureueng inong seperti model angan-angannya tinggi kan, nyan bahaya that ureueng inong model meunan. Nah, model-model meunan di droe dua. Teuh lakoe teungoh guwoe keureuja. Tik, tik, tik. Su Honda ge su genset di dompeng. Berarti kan neutuoh nilai lakoe tanyoe hana péng. Neusesuaikanlah. Ha, teuh guwoe pantang that ureueng inong mi beuh. Neubelajar daripada kisah perjalanan dalam kekeluargaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watée Rasulullah neuwoe u rumoh, peue pernah Khadijah atau istri-istri nyang laén ataupun Aisyah neujak kalon bak jaroe Nabi peue teuma na geutiji? Hana. Wajah geukalon, na meuri susah. Nyoe pelajaran geutanyoe ummi. Watée guwoe lakoe, wajah neukalon, neugusuk, ie reuôh nyang na bak talak suami neugusuk ngon jaroe droeneuh. Ayah, leulah that droeneuh. Hék, han ék neubayang ummi. Bunoe geujak keurija, droeneuh ka hana neungieng, hana neungieng. Ideh watée teungoh geukeurija, kadang di toke ngon aki tunyok lakoe tanyoe. Nyan hana neuteupeue droeneuh. Lakoe tanyoe cukup sabar, nyang penting gobnyan mantong sehat, teuga, geukeurija, beuna nafakah keu aneuk lôn ngon peurumoh lôn, geukeurija. Kadang-kadang di toke, "Kuyu nyoe ka peubuet jih, na seunang ka keurija kah mantong? Kon kah mantong ureueng keurija?" Idot-dot lakoe tanyoe ideh, nyoe hana teupeue. Makanya layak lôn suami watée guwoe tasambot dengan kasih sayang mi ubé raya pahala. Neulop dalam kitab Jauhar jeuet, dalam kitab Sirus jeuet. Ketika lakoe watée geuneuk duek teungku, istri menyibukkan mengambil tikar dan menghamparkan geuleueng meunan, Geukheun bak suami, "Suami lôn, neuduek inoe." Meusé ka geuduek ateueh kurusi kan? "Inoe neuduek. Bak ateueh tika droe neuleueng nyan. Ubé raya pintoe rahmat Allah geubuka keu droeneuh meutuah." Neumeutingkah sigoe-goe, hanjeuet cit neueu kiban keulakuan suami droen. Ilôn yakin kumu kudeh han geuteubiet lé nyan. I rumoh teubiet-teubiet. Hana meudaleh, hana geuteubiet-teubiet kan, na i rumoh sabe. Tamah anggota. Bèk gli-gli neudeungoe, Umi. Teungoh geuduek nyan, neupeugöt ié dua aneuk, neujieb ubé raya pahala. Lam kitab mandum na geupeugah nyan. Kiban cara tapeumulia suami. Oh, hana péng, tameuim-im. Ayah, breueh hana lé, nyang keu bak teumpat keureuja pun gohlom gajian. Saba. Mang kiban geutanyoe lé lakoe hana peue. Berarti cara tasaba paleng mangat, paleng mangat tasaba, lakoe yue ngieng ateueh muka droeneuh, droeneuh ngieng ateueh muka lakoe. Memang nyan cara tasaba tu. Bèk timbul emosi, bèk meulawan. Karena watèe talawan nyan Teungku, nyang keunong depresi, nyang keunong mental, itulah anak-anak kita. Aneuk tanyoe nonton, ayah tanyoe keujeuet meunoe gasa. Padahal persoalan cuman ekonomi tu. Ekonomi nyan cuman ekonomi. Karena ada persoalan yang lebih rayeuk daripada nyan, Teungku. Ék tatôb. Masalah belanja dah ék tatôb. Beuh persoalan nyan. Mana wanyoe mi, watèe geuuji lé Allah brat. Neueu sidroe ureueng inong gasien teuh geuuji lé Allah bak tentang yaitu ekonomi ngon ie mata mi. Dua gobnyan aneuk peuet. Suami, istri, anaknya empat. Ureueng gasien ku. Lakoe gobnyan gak keureuja-keureuja bak gob, gak tupah-tupah bak gob. Wok, tiba-tiba, nauzubillah summa nauzubillah, keunong stroke. Lakoe nyang keunong stroke nyoe, hanjeuet keureuja lé. Aneuk peuet boh, ubeut-ubeut lom. Si kakak nyang ka jak sikula, nyang lhèe boh adék nyan gohlom jak sikula. Ekonomi meusupet. Geukheun lé lakoe gobnyan, "Kamoe utang ilèe bak keudè nyan. Kamoe utang ilèe bak keudè nyan. Kamoe utang ilèe bak keudè nyan." Mau berapa hari, mau berapa lama? Lambat laun Teungku utang meunumpuk. Hana peue tagun lé. Aneuk miet iklik. Ini ujian terberat ureueng syik lôn. Geukheun lé peurumoh, "Ayah, kiban cara teuma nyoe aneuk miet ka deuk-deuk hana peue ipeujôh. Tamutang lé, han teujeuet mutang lé, Ayah. Mandum ka peunoh utang tanyoe dan han ibi mutang lé meunyoe hana tabayeue ata awai." Kheun lé suami, "Kiban cara teuma lôn hanjeuet lôn keureuja. Takeureuja gata jeuet." Beudôh peurumoh ayah jak mita keureuja bak-bak rumoh ureueng kaya. Nyoe ka kayém neudeungoe ayah, ka kayém neudeungoe ata nyoe. Nyoe peulajaran keu geutanyoe. Geujak bak rumoh ureueng kaya Teungku gak lakèe sek naleueng. Hana peureulèe, lakèe rhah bajèe, kana pembantu, kana mesin cuci, lakèe peugleh rumoh, jeuet geuron keudroe. Semuanya tidak menerima pekerjaan. Hana teurimong pembantu tu. Geuwoe kak nyoe gak peugah bak suami geuh, "Suami lôn, hana ureueng bi keureuja, meukiban cara aneuk tanyoe ka lhèe uroe hana pajoh makanan." Beudôh lom kak nyoe jak bak rumoh ureueng kaya nyang sombong nunggu. Sombong karena beliau seorang yang kaya, tapi tidak dermawan. Istrinya sudah meninggal. Ka meuninggai peurumoh ureueng kaya nyoe tinggai sidroe. Aneuk hana nunggu, harta melimpah ruah. Geujak kak nyoe keunan. "Assalamualaikum, Pak." Geuteubiet ureueng kaya nunggu ulèe mantong geuteubiet. Nyan meunyoe na neujak bak ureueng kaya, watèe tabi saleuem iteubiet ulèe mantong, kaya klo. Jitahargai jamé. Geutanyong lé ureueng kaya nyan, "Putra na?" "Lôn na minta keureuja." Kak nyoe lagak mantong hi geuh aneuk geuh peuet, tapi lagak na ureueng meunan nunggu. Ureueng inong, ureueng inong na saboh-saboh, hai nyoe lôn peugah bak droeneuh, bèk neupeugah bak gob, kan daleh pih ka jula. Ureueng inong na nyang model peuet boh aneuk miet nunggu mantong tari. Na nyang aneuk tujoh mantong tari ureueng inong. Na si model ureueng inong nunggu, siteungoh barô aneuk miet, entah teuoh hai lé. Meupayeuk-payeuk sang lagèe bleuet keu meunan kan. Hana hira. Ladôm kon hana hira, hana ngon geuhira, hana neujok péng. Ladôm kon hana geujok péng, memang hana péng. Nyang ka teungoh tapeugah nyoe nyang keu ureueng agam hana péng. Jak kak nyan lakèe keureuja, hana keureuja peugah. "Pak, neubi mutang breueh jeuet, aneuk lôn ka lhèe uroe hana pajoh makanan. Lôn hana putang-putang breueh kak." Bah geu-eu lé ureuëng kaya nyoe kan, gobnyan ka trép peurumoh geuh hana lé, geukak nyoe pih lagak bacut. Geuteubiet ureuëng kaya nyoe geupeugah, "Kubi breueh, kubi minyeuk, kubi péng, dumpeue kubi, tapi na syarat jeuet." "Peue syarat?" "Beukatem éh ngon lôn." Nauzubillah. Ureuëng chik lôn, han mustahil nyoe akan berhadapan Teungku. Peulom tingkat iman-iman dan kesetiaan kita yang cukup lipih. Lipih that setia tanyoe kepada suami teuh, pantang itawarkan lé gob. Meukeujeuet nyoe peugeuteun uroe nyoe akhé zameun ku. Saboh bakso, saboh bungkôh ibi bakso lé agam. Gét that agam nyan. Nyang ilakoe droe Teungku, karab itreun punggong-punggong geuh sigoe teuk bak geumeunafakah. Hana deuh gét nyan. Han kutuné agam geulanteue nyang bak boh-boh pulsa inan meurumpok ngon agam nyan. Inong tanyoe pih teungoh jak boh pulsa keunan. Ikalon lé agam nyan bereh bacut kak nyoe. Hana peue ata kak nyan jeuet lom jok péng. Nyan 18 uroe gak peugah pengumuman Teungku. Pat nyang geujak, "Iro di kuboh pulsa na meurumpok abang nyan." Abang tu, abang nyan. Hai kèe nong duri si, ibayeue pulsa keudroe, kok gak, sigoe ibayeue pulsa 10 ribèe. Nyoe cukup meuramah ureuëng inong model meunan. Meunyoe kira-kira abang kan, ureuëng chik lôn, meunyoe teukeudi hai na ureuëng inong teuh model meunan, nyang anggap juron ka meuninggai hana lé ko. Hai meunyoe model meunan inong, keupeue taudép teuma ku, maté gohlom meuninggai ka nyan. Kok bahaya. Dikak bunoe nyan, geukheun lé ureuëng kaya nyan. "Meunyoe neutem éh ngon lôn, kubi." Terpukul Teungku, karena kesetiaan sidroe ureuëng inong nyoe payah that. Geuklik kak nyoe. "Ya Allah, ketika neuuji kamoe lagèe nyoe, haruskah lôn berbuat, yaitu dosa zina?" Geukheun lé ureuëng inong nyan, "Meunyoe nyan tawaran, han. Bah beudeuek maté ku, han kuteurimong tawaran nyan." Geubeudôh kak nyoe geuwoe. Nyang anehnya, watèe geuwoe u rumoh, trok bak pintoe rot rumoh gobnyan nyan, geukalon aneuk gobnyan reubah mi. Karena deuk ka 4 uroe ka. Hana peujok makanan, deuk reubah. Kak nyoe hana lé kuasa untuk geuwoe, geukalon ngon mata, aneuk gobnyan ka han ilée theun deuk. Terpaksa deungoe. Geugisa lom kak nyoe bak rumoh ureuëng kaya bunoe, geupeugah, "Pak, peubuet lom keunoe, meunyoe memang han katem keu awak yue keudeh." "Kon nyoe, nyoe katem, Pak, tem nyoe. Tem. Berarti neubi jilée breueh, minyeuk, makan segala macam kebutuhan makanan pokok nyan neubi jilée, enteuk tapeugah urusan dua teuh. Peugah perjanjian teuk seupôt tanyoe meurumpok bak saboh hotel ideh jeuet. Ideh kupreh kah, hinoe kubi peue nyang peureulée kah. Jeuet. Joklah breueh, minyeuk, segala yang kebutuhan pokok lah kan, makanan pokok." Leucok mandum nyoe Teungku, geucok lé kak nyoe geupuwoe u rumoh. Geutanyong lé suami gobnyan, "Pat tacok nyoe?" "Ata lôn pinjam bak ureuëng kaya nyan." "Na syarat?" Han geujeuet jaweueb. "Hana," geupeugah. "Hati-hatilah, beutakot kepada Allah Subhanahu Wa Taala." Kak nyoe cara geumagun Teungku, ie mata nyoe rhot lam beulangong. Nyang ban ngon yo, di satu sisi kebutuhan anaknya terpenuhi, di sisi yang lain dia terancam untuk berbuat zina. Nauzubillah. Ka, waktu pun berlalu. Seupôt uroe Teungku. Geumungui kak nyoe ka tari, memang ureuëng tari, geumungui lom, tamah tari lom, geujak meurumpok trok ngon bapak kaya mumang nyoe. Meurumpok bak hotel. Trok keudeh Teungku, i gobnyan ie mata teubiet sabe kak nyoe. Teubiet ie mata sabe. Kheun lé ureuëng kaya nyoe, "Kah kujak keunoe kon kujak klik. Pih lôn yo lôn keu Allah." Nyan sigoe-goe neueu mi tiet nyang ureuëng kheun meunan dak tanyoe roh yo nyan. Keu Allah yo. Meuti nyoe kon teujareueng teuingat keu Allah. Teuh peureulée teukai, teuh tsunami. Allah, turi di Allah. Teuh tsunami. Tamong trok dalam kamba nyan ureuëng sibam dua. Bang geutamong dalam kamba nyan, geuduek ateueh spring bed kama hotel nyan, geukheun lé ureuëng kaya nyan, "Ka siap." Watée geuneuk mat tuboh ureuëng inong nyan mi, mukot-kot tuboh nyan mi. Mukot-kot, iteubiet reuôh bibée dayah. Peue geukheun lé ureuëng inong, "Allah, ya Allah, neubantu lôn, ya Allah, neubantu lôn." Di ureuëng kaya nyan tamah yo geuh. Hana jadi geumat lé teungku, geupike peue ka iteumamong nyoe. Kheun lé ureuëng kaya nyoe, "Peue ilée nyoe? Peue jeuet meunoe nyoe? Ka meunyoe han-han jeuet ilée phon kon nyoe, kèe that jai ka rugoe ku." Geukheun lé kak nyoe, "Ilôn yo lôn keu Allah, Pak. Masalah tuboh nyoe neucok keu droeneuh, neucok jih hana peue-peue, tapi lôn yo siksa Allah lam neuraka. Singoh peue kujaweueb lôn di hadapan Allah ketika Allah geuuji lôn lagée nyoe, tapi lôn harus berhadapan dengan zina. Na teuingat droeneuh? Rupanya Teungku meukhot-khot bunoe geupinah lé Allah. Hana lé meukhot-khot kak nyoe, meukhot-khot bapak nyoe. Meukhot-khot, meukhot-khot bapak nyoe kan tinggai geukheun lé kak nyoe. Pakon droeneuh meukhot-khot? Hana jeuet geuseuôt lé Teungku. Tiba-tiba tersungkur kedua lututnya Teungku, rhot keudeh bak tanoh. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn. Nyan teubiet lam babah ureuëng kaya nyan. Pakon Teungku? Dia sadar. Dubnoe gasien ureuëng geuuji lé Allah, dia masih punya rasa takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di bapak nyoe geubri harta nyang bergelimang, jeuet keu ureuëng kaya, saudagar bahkan Teungku, kaya that. Tapi pakon jiôh daripada untuk mengingat Allah Subhanahu Wa Taala. Tersadarlah, lalu mereka bertaubat dan peue nyang ka geubri kepada ureuëng inong nyoe bunoe geuikhlaskan. Ini artinya apa? Beuna tingkat kesabaran. Pertama, kesetiaan istri kepada suami supaya tidak melenceng tu. Yang namanya soal lam rumoh tangga hana ureuëng nyang hana soal. Cuma neujaga sagai babah bék leupah. Lakoe watée na péng lagée nyan, watée lakoe hana péng beuteutap lagée nyan, beusaban. Peu kheueh gobnyan mantong muda, peu kheueh ka kaya, peu kheueh gobnyan mantong sehat atau ka sakét. Status kita sebagai seorang istri, jadilah istri yang setia kepada suami kalian. Karena itulah ladang syurga bagi seorang istri. Nyoe peureulée peringatan ata nyoe Teungku meutuah. Hana lé ureuëng nyang menjaga-jaga. Satu kalimat kalian membalas chat WA kepada lain lelaki yang bukan mahram, nyan ancamannya neraka, Teungku. Nauzubillah. Kon buet mudah-mudah. Meunyoe nyoe han ék tahindari Teungku, malam nisfu Syaban bagaimana nantinya kalian memohon ampun kepada Allah? Kiban neumohon ampun, ya? Sementara kemaafan dari suami kalian belum kalian dapatkan. Kalian statusnya durhaka. Man Teungku, lakoe lôn nyan Teungku ka teusalah gobnyan, keubancara beusalah kamoe si gobnyan. Beu sapo na masalah tanyoe mi. Bék neupike lé droeneuh, bék neupike droeneuh. Kepada kalangan masyarakat biasa mantong na masalah lam rumoh tangga. Mandum. Nyang keu kalon umum neuh. Man Teungku du. Teungku pih du mai. Man beda-beda sagai. Cara pejabat-pejabat, ulama, na cit. Hai mu peurumoh Nabi na. Peurumoh kon lhée droe ureuëng inong jaminan neraka. Pertama, peurumoh Nabi Nuh. Kedua, peurumoh Nabi Lut. Keulhée, peurumoh Lahab. Lhée. Kan ka ureuëng pura-pura deungon Nabi, tapi peurumoh na cit nyang model meunan. Makanya bentuk pelajaran kepada kita. Na soal mandum rumoh tangga na soal, tapi cara kita sikapi. Makna meukawen, ureuëng barangkasoe jeuet meukawen, asai na péng, na meuseue syarat meukawen ka lheueh. Tapi untuk mempertahankan pernikahan, na ureuëng? Nyoe nyang peureulée peugah. Kenapa meunyoe meukawen barangkasoe jeuet, peulom na péng? Kon saboh dua jeuet, lhée jeuet, peuet jeuet, limong jeuet, geutakat jeuet, nyan nanti han cocok geucre jeuet. Nyang penting bék leubeh daripada peuet, beumeuikat peuet nyoe. Geuneuk ikat saboh teuk, peuleueh sidroe. Na péng meukawen laju, hana meudaleh, tapi mempertahankan kesetiaan dalam bentuk perkawinan nyoe payah that tateumé ureuëng nyoe. Sakét makét tasaba, watée hana, saba lom. Ilôn ka lôn lewati Teungku, sampai trok bak risol sineuk hana ngon bloe ka lheueh. Ka lheueh. Ban-ban meukawen. Trok buleuen Ramadhan, keuneuk ureuëng inong hawa risol sineuk. Hana ngon bloe. Ka lheueh lôn lewati, ya. Tapi terus kita berikan bimbingan, walaupun ureuëng inong payah that untuk isaba Teungku, tapi meunyoe gét tabimbing, tetap ada kesabaran itu pada seorang wanita. Nah, bahkan meunyoe ureuëng inong ka berhasil tadidik dalam jalan agama Teungku, itu adalah peluang bagi geutanyoe agam untuk memperoleh kesuksesan. Kenapa? Karena dia bisa mendoktrin. Ha? Jeuet jiba Teungku. Karakter dia sebagai seorang istri itu bisa dia arahkan dalam perjalanan suaminya. Lakoe lôn nyoe bék. Na ureuëng nyang pinjam péng. Nyoe bék, bék neubi, kon krit tanyoe. Enteuk meunyoe teukeudi hana ibayeue atau hana ngon ibayeue, enteuk jeuet keu karu. Kan ta-eu lé nyang lakée mutang ureuëng nyan na bimbingan seorang istri. Nyoe nyang peureulée keuneuk peugah. Ateueh nama na soal bibiuk, kira apa? Meunyoe nyoe mi meutuwah ayah yang berbahagia, hana tatem jaga, bak malam nisfu Sya'ban, kita termasuk orang yang durhaka dan tidak diterima pengampunan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang keselanjutnya adalah ureuëng yang berkekalan daripada maksiat. Aneuk-aneuk muda yang mantong dalam perjudian, Nyang mantong neumeu'en slot neupiôh adoe meutuwah, neupiôh syedara meutuwah. Tanyoe nyang mantong taceumeucue teungku, nyang galak pajoh atra gob, nyang galak pajoh atra aneuk yatim. Nyoe sabe-sabe lôn sampaikan. Tibalah malam singoh, malam nisfu Sya'ban. Malam nisfu Sya'ban nyoe malam keuteuntuan geuamphon desya geutanyoe. Ureueng syiek lôn, ingat, dalam uroe, siuroe lhèe goe, beungoh, cot uroe, seupôt, geupeuék amalan, geutueng amal lé Allah Subhanahu Wa Taala. Itu hitungan per hari. Per minggu, Senin, Kamis, lheueh seumayang asar, geupeuék amal, geutueng amal lé Allah Subhanahu Wa Taala. Buleuen geuikat bak 12 buleuen, teujadi yaitu bak buleuen nisfu Sya'ban, yaitu bak malam nisfu Sya'ban. Neukalon fadilah teungku luar biasa. Bèk neulewatkan. Meunyoe jeuet teungku, meunyoe jeuet, nyan malam nisfu Sya'ban, sama-samalah kita berpuasa di esok harinya. Beuna tapuasa nisfu, puasa sunat Sya'ban teungku. Ya, puasa sunat Sya'ban bèk sampai hana. Ka hana le, siuroe bak uroe 15 nyan beuna. Lôn cuman lôn harap kepada seluruh hadirin doa. Mudah-mudahan lôn pun dalam perjalanan nyoe teungku beuék meucok dan beurôh meupuasa teungku. Nyan harapan. Bèk gadoh pih tapeugah keu gob, droeneuh hana teumé peubuet, nyan bahaya silom. Ya kan, ka lagèe lilin, lilin peungeuh keu gob jih, tutong droe. Droe tutong ju-ju, gob manfaat, droe hana. Nyoe lôn han lôn tem meunan ureueng syiek lôn. Ya, masih ada kesempatan. Maka peluang-peluang ini di malam nisfu Sya'ban, nyang geutueng amal, geutuléh lé Allah bak malaikat bak Lauh Mahfuz. Geutuléh nan. Nyang ka geutueng. Nyang han geutueng, geupulang. Geupeugah lé Allah, malaikat, nyoe nyang hana lom ilakèe meu'ah bak lakoe, gohlom ilakèe meu'ah bak ureueng syiek, óh lheueh nyan awak nyoe empat nyang mantong meujudi, gohlom na tobat, gohlom sapeue, nyoe mandum han lôn tueng. Kheun malaikat, "Ho taba, ya Allah." Apa tu maksud? Peutreun u bumoe. Keutika nyang han geutueng nyan geucok lé malaikat geuneuk peutreun keunoe u muka bumoe, di antara langit dan bumoe, bumi pun berseru, "Hai malaikat, bèk lé tapeutreun keunoe. Dum Allah han geutueng amal awaknyan, apalagi lôn tajak peutreun keunoe, bèk lé keunoe." Maka dalam riwayat, tergantunglah amal tersebut antara langit dan bumoe sampai kiamat dunia. Teuh uroe akhirat teungoh nyoe kon taprotes. Ya Allah, lôn na kuseumayang. Ya Allah, lôn na kupuasa. Ya Allah, lôn na kumeuseudeukah. Geupeugah lé Allah, "Ipat amal kah." Peujeuet inan, ya Allah, dari mantong na donya hinan ka kugantueng, han kutueng ilôn. Pakon kah mantong status durhaka ngon ureueng syiek. Pernah rayeuk su kah ngon ureueng syiek keuh? Ummi, adék-adék lôn, keutika aneuk ka mulai imat péng ureueng syiek lôn, ka mulai imat péng, jih ka na péng kan, ka na péng nyoe. Iwoe u rumoh yue tagun bu bak geutanyoe, ieu masakan hana bérèh nunggu. Nyoe neutagun. Nyan nyang na nyai. Nyoe geuh nyoe neupajoh keu droeneuh. Su geutanyoe ureueng syiek kon ka tapeuubeuet. Su aneuk kon ka ateueh, nyan durhaka kelas tinggi nyoe. Hana tathèe nyoe. Paling brat durhaka ketika orang tuanya ka geupeumiyueb suara aneuk mantong suara di ateueh ureueng syiek. Nyoe durhaka paling rayeuk. Ingat, ridha Rabbi wa ridal walidaini wa sukhtuhu fi sukhtihima. Keridaan Allah sangat tergantung kepada keridaan dua orang tua, wa sukhtuhu fi sukhtihima, dan kemurkaannya Allah juga tergantung murka dua orang tua. Ureueng tua tu, ureueng syiek ka mulai geuklik nyoe, geurok ie mata, weueh até, hana göt lé perasaan kepada aneuk, meunan keuh Allah kepada aneuk nyan nyoe, sampai maté han akan mendapatkan akan kebahagiaan dan keselamatan udeb, baik dalam donya, alam barzakh atau bak uroe bangkit singoh. Dalam nisfu Sya'ban, dalam buleuen Sya'ban nyoe mendapat kemuliaan. Kemuliaan apa? Kita bersihkan hati kita, jiwa kita. Karena dalam Rajab bunoe teungku ka lheueh tapeugleh tuboh gasa, lam Sya'ban tapeugleh jiwa, tinggal makanan ruh dalam bulan suci Ramadan, perbanyak membaca ayat suci Al-Quran. Ureueng syiek ban meutuah berbahagia. Ketika keuneuk itamong buleuen Ramadan, neupeugah lé Nabi geutanyoe nyang mulia, "Man fariha bidukhuli Ramadan haramallah jasadahu 'alan niran." Sibarang gasoe nyang seunang até disambot keudatangan buleuen suci Ramadan, haramallah jasadahu 'alan niran, maka Allah haramkan tubuhnya tersentuh daripada api neraka Jahannam. Subhanallah. Seunang até. Cuma seunang até jih kan, maksud jih meunoe seunang até, karena tanyoe taneuk ibadat, nyang seunang até. Ladôm ureueng na cit teunang até tamong Ramadhan. Karena geumeukat. Hana trép lé ka puasa. Ilôn kok teunang weh tamong puasa. Pakon? Até kumeukat u muda sabe habéh kèe. Nyan hana kira ureueng meukayét. Meukayét dengan sesuatu nyan hana geukira. Nyang geukira kiban teungku, nyang geukira beutôi-beutôi tulus ikhlas kita, sebagaimana hadis yang lain juga disampaikan oleh Rasulullah, "Man qama Ramadan." "Man qama Ramadan," sibarang kata nyang jipeubuet ibadah menyangkut dengan Ramadan. Imanan wahtisaban, deungon iman semata-mata dan deungon keikhlasan. Ikhlas karena Allah, iman landasan utamanya. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Allah akan menghapuskan dosanya yang telah lalu. Bahkan ada hadis lain, itu yang ujungnya wa ma ta'akhkhara, dan dosa setahun ke depan. Setahun ke belakang, setahun ke depan itu diampunkan oleh Allah. Dengan apa? Dengan qama Ramadan. Mengerjakan amal ibadah yang menyangkut dengan Ramadan. Yang pertama apa? Puasa pada siang hari. Itu amalan di bulan Ramadan. Puasa di bulan Ramadan, yaitu pada siang hari, malamnya melakukan ibadah salat tarawih dan ditutup dengan pembacaan ayat suci Al-Quran. Tiga amalan inti dalam bulan Ramadan. Enteuk taisi lom yang keempat, yaitu berupa banyak bersedekah di bulan Ramadan. Bagaimana pahala geutanyoe bersedekah dalam Ramadan? Maka ureueng syik banmandum yang berbahagia, dalam bulan suci Ramadan, ketika malam itamong phon nyoe, malam itamong phon nyoe, itamong bulan Ramadan, inoe tasetel mandum ya. Mandum tasetel. Apakah dari muazzinnya? Nyoe dak jeuet kan, ai nyang ureueng-ureueng tuha meu'ah untuk Ramadan, bèk neudong droeneuh lé siat. Ai, pensiun lé siat kan? Teubeuet meunoe, meunyoe ureueng tuha, teuka beungèh ureueng tuha lom. Tanyoe tuha 11 buleuen, ka lheueh tasumbangkan teunaga, pikeran, dumpeue ka lheueh tadong imum ka lheueh. Nyoe buleuen Ramadan tajok bak gurèe, empang gurèe-gurèe kamoe gron-gron bang. Nyang tumpang jaroe nyan, nyang cukôp lagak su, nyang keudai imum. Jok gobnyan imum simalam nyang gurèe laén pat likot kamoe, nyang pat di dalam jih. Simalam malam teupok nyan cukôp lagak-lagak su nunggu. Pakon nunggu? Teupeungaroh. Ban tapeuduek teungku nyang, ban tapeuduek nyang ka 72 tu. Takheun nyoe droeneuh nyang 72 tan. Nyang 82 jeuet keu imum. Nyang baca seulaweuet nyang 85. Nyang seumayang manyét. Iji bak azan phon uju peungaroh, meunyoe hana patéh neutés, neutés. Malam phon lagèe lôn peugah, malam keudua lagèe droeneuh peugah. Ci neueu ho ramé ureueng. Bak azan phon uju nunggu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan sang lôn mi kan adak manyét idéh peugah di awai seumayang di donya sigoe. Manyét. Meunyoe lagèe nyan azan, meunan tapeuduek 72. Ya, apa nyang? Hai gobnyan pih kon salah gobnyan seubeunarôi kan. Hai ureueng laén pih hana gobnyan. Sayang geuh sibèk maté meulasah. Maksud jih gobnyan tinggai geumeunoe nyoe kèe ka 72 nyoe, peue awai maté kèe, peue awai maté meulasah. Seubab jinoe ka tangieng meunyoe di Aceh ka lheueh maté meulasah nyoe. Meulasah meuseujid ka lheueh maté, maka jih kupeugah bahwa nyoe nan kuyue gantoe, meulasah almarhum kuyue boh nan. Hana ureueng, azan hana ureueng. Peue lom awak nyoe ka beu lalè mé, mé, mé layang lawét nyoe dum, hinoe lé na layang, na udupeue tau. Cukôp budok nyang teuboh. Kon hanjeuet, main layang kon hanjeuet. Lôn pun ureueng main layang, jeuet, tapi bèk sampai hadir judi lah, ya. Apapun permainan atau nama tidak mengurangi geutanyoe untuk mengingat Allah, han gadôh, han lalè, silahkan. Agama mengajarkan. Nah, banyak dispensasi dalam agama. Tapi bukan berarti dalam semua permainan mesti terwujud akan satu perjudian. Naudzubillah. Nyan lam Ramadan lom, nyan teuh tapeugah adik-adik lôn nyang dara-dara. TikTok neusampôh meunyoe neupatéh lôn. Meunyoe peureulèe puasa na phala. Nyan jameun ka duek kupeugah meudeh mantong meukinayah. Nyoe kalimat sareh ju. Ramadan TikTok nyan neusampôh meunyoe peureulèe phala puasa. Meuhan ka keu puasa mantong phala tan. Macam peugeuteun budok dum inan lam TikTok nyan. Ban neulop deuh ka duroh phala. Artinya puasa na, phala tan. Bukan. Di ureueng tuha bunoe kan, malam phon Ramadan nyan. Geutamong lé lam lasah. Geu-eu lé u luwa, hana awak azan gom sidroe. Bak gob ka meulayi diku. Hayya 'alas shalah. Bak gob, bak gob. Jiôh jitu nyan. Apak nyoe bak wét-wét. Peue kuazan lé kèe keudéh nyoe. Han kuazan, hana soe azan. Óh kuazan, ipeugah kèe karab maté. Pi kiban cara, pi bèk sampai hana tarawèh lah bak meulasah tanyoe nyoe. Ilôn dari muda kukon nyoe meulasah nyoe sabe-sabe kupeutheun, yaitu tarawèh sabe-sabe na. Masa teuka ujong-ujong karab maté kèe awai maté meulasah nyoe hana kakon. Di silom pepek nyan. Igoe kai meulayi teungku. Igoe kai meulayi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Igoe kai kamat. Inoe gohlom azan. Kheun lé bapak ka kukutak likée ju keudéh. Ha, ikut sumki. Rupanya igoe nyan hana teuingat. Masa gobnyan pane na model ampli, model klip-klip nyan hana jameun. Kiban cit model peukab bak ulèe patri meunoe kan. Nyan geuseutôt ulèe patri hana. Igob bak seumeujid igob kai meulayi, kai meulayi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gob meulayi, igob tinggai. Pai lé teupudeb nyoe inong nyoe. Geu-eu teu aneuk-aneuk klip-klip nyan, nyan bak ulèe ampli nyan meugugot lé gobnyan mandum nyan. Sineuk gugot geupèh lé mi, hana meusu gugot lom. Ilôn yo lôn mi, takot watèe gugot nyan iteubiet apui kontak maté soe eu. Geutanyoe kadang-kadang hana jih tanyoe ngon ureueng tuha, kan sayang ureueng tuha lagèe nyan. Rupa jih gugot mandum teungku, na cok-cok blender-blender geuculok inan. Ka abéh geutakab baru-baru. Ya, kai meusu. Awak nyoe lam gampông na teungku. Tapi hana ureueng teutarek até untuk jak azan, jak seumbahyang, jak teupanggil. Wak-wak keudroe. Awak nyoe nyang main-main HP meunan jalan. Ha, tinggai ya tak? Geucok mik lé bapak nyoe geuteukat jih nyan. Auli. Ka abéh su. Hai ureueng tuha, nafah kon ka paneuk. Auli. Ka abéh. Rupanya geuulang-ulang. Auli. Geuulang-ulang, geuulang. Na ureueng tuha, sabab ka lheueh geulantik bunoe, nyang 72, nyang 83, ngon nyang 85. Geudeungoe lé nyang tuha saboh teuk i luwa, putra kai meulasah. Sang gèk, gèk kuturi su, su kuturi. Geujak nyang tuha nyan. Geucukée, rupanya ngon, ngon. Peue neupeugah? Alah, wazan. Tapi tiep kudeungoe kon azan, lagèe ureueng lakèe gulèe keunoe. Kèe hana lé nafah, nafah ka èt, peugah nyoe. Kan meunyoe èt nafah, meunyoe èt nafah, kan. Nyoe kupeugah, nyoe dua ka kumusyawarah nyoe lam lasah. Ji meunyoe èt nafah, Allahu Akbar. Nyang beurôk bak Akbar nyang meunan ji. Baik, auli, auli. Kheun galak ai gob nyang meunan hai deungoe droe azan nyan. Hai man tanyoe nafah ka èt, nyang keu ot nan sagai nyang na ikém. Geukheun lé ngon saboh teuk, taazan dua lagèe. Berarti neukheun lé droeneuh Allah, kukheun lé kèe Akbar. Tagabong nafah. Nyang lucu watèe geumusyawarah nyan teungku, mik dua geupeuleueh, na peue deungoe lam masyarakat nyoe. Awak nyoe idéh bak keudè kheun awak nyoe. Awak nyoe meulasah, kai mubuet ni. Nyang sabe-sabe tuha kapah. Peue sabe-sabe tuha kapah? Droeneuh pih aneuk muda hai tem pah-pah. Jatah-jatah aneuk muda. Nyang meuseumpat geumeualat dua geuh inong geukeureuja teungku. Auli. Wut bet. Peue jeuet keu manfaat nyan? Nyang model-model lagèe nyan keujadian bak geutanyoe. Keuban cit teungku beusigap, persiapan Ramadan itu kan harus sigap teungku. Dumpeue beuna persiapan teungku. Nyang gohlom meuteuk. Inoe na buka puasa meulasah? Na? Biasa jih kan meunyoe gohlom, meunyoe keuneuk Ramadan na rapat, geujok keureutah nyan khauri kan. Droeneuh keu-5 puasa, droeneuh keu-8 puasa, droeneuh keu-12 puasa. Nyang lôn keuneuk peugah mi, nyan beuikhlas that ya. Nyang neumagun nyan untuk ureueng nyang keuneuk buka puasa deungon masakan nyang neuseudeukah droe nyan beuikhlas that. Oh, hana péng lôn Teungku, tapi geujok si keureutah nyoe lôn, yaitu keunong jatah khauri. Neubloe biet-biet sapu nyang memang han ék neumagun, nyang atra nyan neujak jok meulasah. Tugas perangkat gampông, perangkat gampông tugas untuk neupiléh. Bèk enteuk trok bak ceurapée pih buka puasa i meulasah. Ijih puasa tan, buka na i meulasah. Nah, model nyan na Teungku. Nyan teuh uroe nyoe Teungku nyang model keunong ija krông nyan, hana pinah-pinah ija krông nyan Teungku. Watèe jak gak leumo-leumo, papa nyang jak rudai babah. Nyan kemungkinan besar hana puasa Teungku. Kemungkinan, kon tatudoh gak hana puasa. Tapi sabe rudai babah. Ladôm ureueng inong na model ureueng inong Teungku. Ho nyang geujak rudai babah sabe-sabe. Dari beungoh. Dari beungoh. Itu nyang lé gob, peue lé kak nyan le that babah nyan peue lé? Enteuk teuka rab buka neu na mantong sisa lakèe dua neu. I babah jeuet keu i peumadam, jeuet keu peulon apui. Beumeurasalah, beubeutôi-beutôi ikhlas tapuasa, bèk deuh that. Seolah teuntèe lé gob, peue kak ka neumeurudah, kupuasa uroe nyoe. Ata gob hana puasa. Keutaban. Bèk meunan that tapuasa, beubiasa mantong. Demikian cit ngon ureueng cit meutuah berbahagia. Hinoe, nyoe meulasah peue meuseujid nyoe? Meuseujid, alhamdulillah. Na bileue meuseujid nyoe? Nyoe sigoe teuk lôn lakèe 10 jaroe teuh ulèe. Bileue bèk lah neupeugah keu aneuk tiri Teungku. Seuring that bileue Teungku lagèe aneuk tiri. Watèe buka puasa kan, bak gob. Watèe buka puasa nyang penting rayeuk-rayeuk ék kan duek inoe Teungku. Wah, spesial. Bileue hanjeuet duek inan Teungku. Bileue hanjeuet duek inan. Pak cit, idéh rabinet tamèh meuseujid. Preh. Ya, meunoe buet bileue. Ka lagèe aneuk tiri ya. Nyang rayeuk ék idéh bak meja makan. Idéh dumpeue makanan na mi caluek na, alèh nyan éh bandong na, ie teubèe na, nyang mangat-mangat geude. Makanan keu bileue hai geubi sit, tapi makanan idéh bileue inoe. Bileue inoe. Keupeue? Deungoe pat na su seurunè. Mulai teuk bileue mang lé. Geujeungeuk lé mi ka nyang bèk gadôh. Tinggai geudang-dang kheun lé Teungku Imum. Bileue! Kai meutu! Gohlom Teungku Imum meuneusaba lé. Keusang seupôt nyoe agak trép bacut keusang su. Bileue muwot-wot dikeue seumeujid geudeungoe lé. Nyoe kon lagèe nyoe cara buka puasa. Maka jih deungoe ju lé, lôn peugah kiban buka puasa Teungku. Nyang ka tabuka nyan Teungku, kon lagèe nyan geuyue lé Nabi. Salah peubuet dum nyan. Ya, nyang meunoe bileue. Rupanya deuh geudeungoe cukôp jiôh Teungku. Ui, gobnyan nyan pukul sangat malam. Ka, watèe geuneuk mat Teungku, barô ie nyan. Geukheun Teungku Imum, inan keudéh, azan, azan, azan. Man mi nyoe, enteuk, enteuk, bileue tugas azan. Man kon tabuka ilèe, watèe buka, watèe azan. Pajan azan, watèe buka. Pajan buka, watèe azan. Watèe kai buka, azan. Tugas bileue azan. Bileue nyan Teungku kan lagèe masa PKI ju Teungku. Cukôp icah nyan. Allahu Akbar, itok kuteumé jih. Jak bileue, bileue azan. Nyan watèe azan bileue jeuet neupeurati Teungku mata keudéh saat Teungku. Azan siteungoh ikhlas, siteungoh terpaksa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geujeungeuk saat pun na socok bak wan ngat nyan ka. Sampai selesai Teungku. Watèe ka selesai, la ilaha illallah Teungku, baca doa, Allahumma rabba. Nyang kudéh rab binéh pingan mi lom keunan cok. Baru keuneuk mat geukheun lé Teungku Imum, kamat, kamat, kamat. Keu hong kuteumé pajoh teupeue sang nyoe. Ka kamat ilèe, ka kamat ilèe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baik, gini, gini, baik. Gobnyan pingan mi nyoe teuh lom rupa pajoh. Barô geuneuk pajoh mi Teungku. Kheun lé Teungku Imum. Ho bileue ka? Lheueh azan, lheueh kamat ka gadôh. Beutajam. Bileue beutajam bacut. Kheun lé bileue memang brat that seungsara kèe. Awaknyan mandum lumak-lumak that teumé pajoh. Kèe barô biôh kupajoh, ka kèe lom hôi. Jak bileue, nyan bileue idam Teungku keuneuk maté. Nyoe nyang lôn keuneuk peugah peue, bèk lagèe nyoe Teungku dua. Óh lheueh nyan, Lôn keumeung tanyong bak droeneuh, buka puasa di sinoe untuk menentukan puasa itu sudah ka trok watée, biasa jih ngon peue sinoe diberitahukan, apakah lewat pengumuman atau lewat serune? Imsakiyah. Engke, droeneuh kalon bak imsakiyah, maksudnya ni peudeb serune, kan? Nyan buka puasa model meunan, meunyoe nyan kepatokannya, itu buka puasa tidak sah. Kan deungoe, ka aneh-aneh. Na ureuëng geubuka puasa berpegang kepada serune. Tut, nyan keupegangan keu buka puasa, han sah buka puasa. Nyang keudua, geukalon imsakiyah. Jeuem, pah, buka puasa, han sah buka puasa. Kon ngon nyan buka puasa. Saboh model teuk meunyoe jameun, tambu. Nyan tengok ka. Han jeuet meunan. Neupeugah lé Nabi, buka puasa ngon nyoe. Ngon até. Serune neudeungoe ju hana salah. Imsakiyah neukalon laju hana salah. Tambu neupéh laju hana salah. Pengumuman neupeugét laju hana salah. Yang salah pu kalian jadikan itu sebagai pegangan untuk berbuka. Berbuka itu adalah ilmu yakin, yakin hati. Neudeungoe ju serune. Nyoe meunoe contoh. Ban lagée musoh serune, neupeuyakin até. Duek lé beuteunang. Yakin hati mata uroe ka ilôb, baru bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu. Sikrek-krek mi, hana peureulée karak-karak di jih tanyan. Kadang ada meuteun neubaca meusimeté itingoh, katanya tadong neusinyan. Itanyoe ladôm ya teupanyang that, takot iplueng dua aneuk rorom. Lheueh tabaca Allahumma laka sumtu, Allahumma barik lana, bismillah. Sunat nyang mamèh. Apakah itu buah-buahan atau minuman yang ada kandungan manisnya? Untuk apa? Supaya kontraksi urat yang na lam tubuh itu kembali tegang dan kita bertenaga untuk taibadat. Nyang meunan anjuran dalam agama, ureuëng sibam tuha yang berbahagia. Ka. Buka puasa ngon yakin hati. Neudeungoe tambu bagian, neu imsakiyah. Asai ka yakin hati. Pakon Teungku agama mengajarkan bék berpegang dan bergantung kepada suara-suara, bunyi-bunyian ataupun waktu dan lain sebagainya? Kon keunan. Karena efek itu terlebih dilée geukalon oleh agama untuk ke depan. Ini efeknya, kalau dia berpegang dengan ini, efeknya nanti bagaimana? Itu geukalon dalam Islam. Maka lôn bi contoh umi malam nyoe. Bék deuh tantang kalau peugah salah atra gob mandum, kon salah. Bék tajadikan nyan untuk pegangan berbuka. Nyan neukalon, tapi jadikan hatimu yakin bahwa matahari telah terbenam, berbukalah. Hana nyang salah. Pakon Teungku hanjeuet ngon tu serune mantong? Contoh. Gob tinggai preh-preh ngon. Biasa inoe ka kain tu. Bak meja makan, kan ureuëng. Ngieng lé nan bak makanan. Nyoe deh musoh kèe nyoe phon kutakan. Keu lé ma aneuk miet bék meunan, hanjeuet tanyoe geuh nyan. Kon bunoe watée gata teungoh tapeugah nyoe, kueu ngieng ateueh kèe trép that. Makajih kupeugah nyoe watée buka kah ilée kutakan. Kuhabéh, kuhabéh. Nyan teungoh preh-preh ngieng nunggu. Ureuëng ka memang deuk beungoh kon nyan. Beungoh kon ka deuk dan meuji buka gaya. Bak geupreh-preh lagée nyan, reudôk. Ya. Tapeugah bunoe masalah, peugét pengumuman. Pengumuman kami beritahukan kepada masyarakat kamoe bahwa watée buka puasa ka trok. Watée buka puasa, itu pengumuman. Pengumuman dia membutuhkan energi listrik untuk pembangkit suara. Saboh uroe, reudôk cukup that teuga teungku, teuga that reudôk itam langét. Keuneuk buka puasa, maté lampu lom. Meunyoe barakon geutanyoe berpegang kepada mikrofon, nyang po that deungoe tu. Maté lampu. Paleng-paleng meja blah noe, peugah meja blah deh. Nai musoh kah? Pui musoh, klo kah maté lampu. Maka jih kon hinoe bak peupegang. Tambo teungku meunan cit teungku. Tambo ujeuen raya geulantoe bèrè apat deuh tadeungoe su tambo. Surune pun lagée nyan, surune nyan ipeumusoh pakai listrik, maté lampu pat tadeungoe. Makanya hinoe keuh ureuëng syiek bak meutuah nyang berbahagia. Ketika geutanyoe takalon imsakiyah, hana pakai alat sapeue lé, pakai ilmu yakin hati. Tapi bèk salah neutafsir nyoe, yakin até. Na ureueng puasa phon ku. Puasa bak uroe phon baru. Hawa geubororong peugah lé peurumoh. Peulom ngon u pateun nyan cukup mangat nyoe. Keunong pu gula dalam mangat that. Gula pi, puasa pi barô phon ku. Watèe ureueng inong geuh nyan nunggu ka mulai geubalot-balot nyan poh 4 nyan. Keuneuk geubang asa nyan ka mulai geubalot-balot. Suami kan ka geuwot-wot nyan. Nyan tek, kok hayeue Iblih ayah eu. Neupatéh lôn. Iron mungkin golom pernah meurumpok ngon Iblih. Iblih nyan cara jiputa aneuk mata geutanyoe cukup bayeue. Bak phon puasa, ci neujak duek rada binéh irigasi. Pulang puasa nyoe kan nanti rentan kita kan terik di atas rata-rata, radiusnya itu lebih tinggi. Tarék that uroe nunggu puasa Ramadan. Tameulakèe bak Allah, tanyoe beugeupelindong lé Allah. Aceh nyoe bèk sampai meuteumé rasa ya. Musim khueng beukah tanoh, gadôh imon, su'um brat that-that. Puasa. Nyang puasa phon ya, ci neutés sigoe. Neujak duek rot binéh lôn ci neueu ilôn. Nyoe sirop cap patong ci neueu dah. Nyang keudum hayeue Iblih ya. Nyan ka. Teuh taduek lheueh seumayang luhô, taduek bak musala nyoe kan. Kon leumoh dah nyoe, lheueh seumayang luhô. Ilewat keuraleueb, sang-sang lagèe aneuk kurma bak mata teuh. Nyang keu cukup hayeue Iblih nyoe. Nyoe ureueng inong, meunyoe ureueng inong nyoe meu'ah, ureueng inong. Neujak bak dapur dan neurah pingan nyang keunan nyan mama lemon nyan sang-sang sirop marjan bak mata teuh. Bako cukup hayeue Iblih nyoe. Makanya hana pun hireuen biar tinggal lam Ramadan nyan. Geukalon lé suami nyang bororom. Hana peukangi teuke kapreh teubuka nyoe. Rupa jih ka geudam-dam tu, ka geudam-dam. Hai geutheun lé. Jeuem barô 4.30. Geubeudôh ureueng inong. Gak seumayang asa, geupeugah bak lakoe geuh. Neukalon nyoe sabe igrob mi nyan teuk. Igrob mi. Gét. Geuduek dah binéh bororom. Geupeugah haba ngon bororom. Kah. Kah. Dari bunoe ka ku-eu, hana peue, hana peue ka-eu teuke kapreh. Teungoh geupeugah-peugah nyan, teuingat geudakwah malam nyoe gobnyan, lakoe gobnyan. Geupeugah hai Teungku Putéh malam nyan, buka puasa kon ngon truneng, ngon yakin geuh. Pi sang meuruku ateueh aneuk rorom nyoe ka yakin geuh nyoe. Nyan yakin di teungoh limong ilong harôh tanggong jaweueb yah nyan. Yakin, beutôi ileumèe yakin buka puasa, tapi kon siteungoh limong. Empo teutap bak ilok mata uroe di jih batas jih. Pat ilok mata uroe Teungku, bak watèe peutôh, peu keuh 6.30 paih, peu keuh poh 7 kureueng 10 minèt, nyan tang nyan. Singoh na halangan, apakah dengan cuaca ekstrim dan lain sebagainya, hinan patokan teuntang nyan. Peuduek bak yakin, ibi keudroe mi. Ini cara untuk melatih hati. Maka bunoe, kenapa kita singgung awal di Rajab, putra fungsi, Sya'ban, atau apa fungsi? Inilah untuk membersihkan hati. Watèe hati nyoe ka bersih, mudah untuk dikendalikan. Dia ada sinaran pemberitaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Watèe hati ka gleh, ithèe Teungku. Yakin hati lôn ka buka, baru buka puasa ureueng silôn. Dan buka puasa hana geutam pajoh makanan. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.